Lungdam ei, lungdam ei. Kung phot vo leh i ding leh zaw zong inah. Thungetna, thungetsak vo. Lungsim tawng pan thungetsak vo. Ka lungtang ling lutlutin ka pum na tawm lawh. Kiamna nei tawng e. Topa, hu a nei Pasian, aw a nei Pasian nangmah na hi a, a bawl Topa nangmah na hi Topa tunin. Hih lai-ah om na tate keu tengin Topa Pasian nangmah kong pahtawi laitakun, hih khempeuh Topa Pasian vei khat ciangin keimau hihna kisa kha ung Topa. Ka lungsim hong en cian inla, hong kipuahpha theisak ta in. Nangmah i vive hi ung Topa. Tua ahih manin Topa nangmah in na bawlsa suangpi zangin Israel mite nuntakna guntui na piak bangin, tunin man nei lo na tate keute mah hong zang inla, nangmah kiang pan hong pai nuntakna guntuite hong dawnsak in. Mihing kipiak theih loh nangmah kiang pan hong pai daihna, damna kong muak uh hi. Mihing kiang pan ka ngah zawh loh Topa Pasian kitheihna, cidamna, vision-te kong muak uh hi. Tunin nangman nuntakna tu guntuite nangman hong luangkhiatsak ta in. A keu man nei lo keima nuntakna zang inla Topa suangpi na zat bangin Israel mite tungah nuntakna guntuite luangsakin, dangkeu mite Topa Pasian kimtakin Topa amaute tungah tui na luansak bangin Topa tunin nangman nuntakna guntui hong luang ta in. Thathau na lin hong zangin Topa, khuva bang hong lengin nangmah kong muak uh hi. Kong kisampha hi. Tun nang kong kisampha hi. Hun zat sungin nang kong kisampha sem hi. Ka hunte hong man leng zong Topa nang kong kisam zaw kan uh hi. Hong kithuahpih ta in. Na khut sungah Jesu min suan kong ki-ap khawm uh hi, vanglian Topa Pasian aw. Amen. Ci nektaih Sia Pum nong uksak ven. Sia Pum ing hi ei hi. Lungdam ei. Ka kilawm hia? Tawl lungtang a ven theih kha le la khat ngai tawng ei. In, tuni a pen kei hong a thak vive hi ing in a. Maih tawi loh theih hong am tang am maw. In, la hong dih o. Nuamsan. La ngai khawm tawng in a, tua pan in a. Maih tawi loh hong am, tawi lohte a pawl om le zong kingah ei. A sak vive sin dih tawng ei, Muanpi, a kam om le maw. Lamalte ngaihsun ning hiang. ciang Topa namte vaihawm ding a, a thilhih bang zel uh kipahman na sang ding uh a, khuk khempeuh khukdin ding, lei khempeuh kiphuang ding, na ding ngam nading hiam, tua ni mukim huai a. Aw, na lung a kim na diam? Aw, na kha a muang ta hiam? Na hihna bangbang in Topan vaihawm ding hi. Aw unau, na lung a kim na diam? Aw, na lung a kim na diam? Aw, na kha a muang ta hiam? Na hihna bangbang in Topan vaihawm ding hi. Aw unau, na lung a kim na diam? Amen. Hih theih patawp in ah i lungkim zawh tan ning in, Pasian maitang a mu den ning in ah, nisim i nuntaknate a kinging in ah, Pasian maitang i muh takteh i lungkim theih patawp ing ciang bang i ngamta ding in ah tuni kipulak nuam hang. Bangbang hileh hih leitung pen khualzinna gam hi in ah, van ah i Pa kiang i tun takteh tua pen khantawn, khantawn. Ei pau in khantawn ci pen tangtawn maw, a tawntawn nuntakna a lut ding hi pan hi hang. Tuhun pen kikhel thei nawn lo a, a thupi le a hamphat om a bel tomno cik i nuntakna sunga i thalawh i sep thaman pen Topan tangtawn a hong zeksak ing cih zong bel hampha mahmah hang. Hampha cita hampha hi hang. Tu pen beltak Pasian bel muat a, kei bang za a za a mai ngin nuntak ngam, nuntak tak sia maw ci-in ah ka ngaihsun hi. Hun tomno cik i nuntak hun sungin ah Pasian i sepsun teng Topan teptehsak. Topan tu pen tangtawn ing a thupha hong pia ing cih zen pen. Amen. Tu hi mihingte nun i manphatna, i manphatna tu hi, tu hi. Tu hi le maw tawh nung deuh mah kei bang lai-ah din tawp hong ci leng, ka din cilna ci leng, ka din tawp bang ci dawn ing ei. Nungah ka din tawp pen hong ci kha dawn liang ing ei. Ei ni biakinn bang a dim zihziah hi in, leitung hong bek ngaihsun leng i lawmten taisan bang sungin sasem huai maw, thialthual. Suinop tampi in tam in ah, nai et dah tawng maw tuni pen. Vai neite dam takin a na pai khia hialhial un a, tu lo vai nei lo poh khung tentan ing hiang. Ka pian ka suah zawh ka vei khatna hi in, leitung pian zawh zong kei ngin ka vei khatna hi in ah, i pawlpi i kiphut, i phut zawh zong ka vei khatna hi manin ah, i pawlpi a kiphut zawh kum 9 cingin kei zong i pawlpi kiphut ni kam, kiphut hun laitak kam luang kei zong hih pawlpi kam zawh kum 9 cing ta hi. En. A zawh vive, a vei khatna vive manin ah kitelsiam ing hiang. Hun a sau le maw? Hun bel sau, a sau le ka cihna hi. Kei zong sei, kei zong sei tuan ung e. Kei bel kinging. Kinging e, hiah. Kinging mahmah, tukal sung kihap, ka kihap zong sawt. Tuma ka nu sung kam nai tom pen soi nuam kei soi sei leng. Kong soi nuam a tam dan. Ka nu sungah kam lai pawlkhat sei ngei ken maw. Pasian le masa dan ciang soi ing. Ngin nung deuh ah tua Khamtung lam hong ei khua ka kal lai vei nih, ka kal kong, vei nih kong len le hong ciang kei pen kum 1 sung ciang bang, kong len le zawh kum 1 sung ciang bang pen a dingto khat om leh hong sam khat a ngam maw ci kei pen ka taw a lilik kai ve. Kum 1 sung ciang. A tu khit zawh bel ngei na seh pian ta. In tun pen lawp lei nawn lo. Tui bang hileh so zo nawn lo ta kai ve. Mei bang hileh kuang zo nawn lo. Am bel am. Ai hang. Tun nung deuh ma buaih la lai. Buaih ka lak taktak te bel. Zet cih taka zet lam kitel kai ve. A buaih khu lenlan a zet cih taka zet. Zet cih taka ka zet lam kitel san kai ve. En tua cianga hi sei le tua ka buaih lak deuh kal hong ina ong a hun zang kha leng bel hoih ing ven. Buaih ka lak taktak ciang tu ka zet lam kitel kai cianga ka kimuanna khempeuh liak kia tawh kibang e. Kei mah zong e. Singfuk tawh kibang liang ing e. Kamdan maw, ze kisa lei kai cianga. Hin. Siapa ina hun zang ang sawl ciang ina lungdam mahmah sang pai. Ok, ci pai. Lungdam ei ci zo. Tu tawh kingingin thu ngenin Topa Pasian ik tuan cina ka soisa mah bangina ka sat lai deuh ina, ka kuan lai deuh ina hileh lawp valval mai beng maw tua cina. Thu ka nget tak ciangina Topan ong telsak thu in a om hiam cileh, sing pen sing ngah bang hileh hai bang a min laitak deuh lim se. Singkung khempeuh pen a min laitak, a min zun laitak limin min zun lei deuh ina min khin lei sawt leuh le min lo, lim nawn lo le le. Min nai lo hileh la suk, a suk deuh ten bel hai hong bang hileh suk mahmah hi ve. Ahi hang na khempeuh pen a min laitak a lim se hi ve. Topa Pasian kei hong sing ngah bang hileh ka ngah laitak deuh, ka min laitak deuh om hi lo hiam? Tui bang ten ka soi mah, tui bang hileh ka so laitak om lo, tu ka so laitak zang le cin hoih hi ven cina. Tu ka hi, Topa kiang ka dot laitak ina Topan tu sing ngahte a ngah masa ne le cin bei hi ci. Hoih mah hi ci. A nek mah ngah hi ci. Ahi zongin a tu sing ngah khempeuh, a ngah khempeuh kine khin hileh a ci kul lai om hi hiam ci hi ve. A ci om kul hi. Vei khat ciangin ah ei mihing lam pan mi in hong pahkhol luang ei pen i kipahtak mah hun om e. Nasia i kisak mah hun om e. I ngah zong mi in hong neng, mi zong pahtawi, mi zong hih ziahziah, tu hun pen ei lam pan i lametna om se ve. Tu hun khat om hi. No na om ngeu hiam, kei bang tu om den e. Tua kong cih mah kong kal, Kawlgam pan a kong kal leh tung bang kilamen le kei bang. Ka melmual, kei bang kong kal ing tunga, ka kal, kong kal ing lian ciang ka melmual kah to lai na. Tuang pan a, sia, teci pan ing. Hun bel ngah, ngah, ngah kilamen lo e, teci pan na tawm ci. Kei vet kei lam pan kilamen kai ciang a lawmten hong sam lo i ciang a, ci om suak kha e. Tu teng khempeuh bel tun laidal tung bek a min lai om nawn lo dan e ve suak sungah. At, at, at. Kilamen le e. I kilamen hun om. Mi in hong nek seng i lamet hun om. Ahi hang Topan telsak a, na ngah a lim ci ding thupi hi. Mi in na ngah khempeuh hong ne khin leh a ci, a ci hi a thupi tuni sanggamte. A ci om nak leh a ci tuh hi leh cin a kung hong hoih poh leh ngah tampi a ngahsak thei hi. Amen, amen. Tungin Topan thupha hong pia ta hen. Ci, a ci tawh kisai in ah, ci nam tawh kisai in ah, mipilte in hih singkung i ci maw, a hi tute kum 500 bang a nungta om ci nai ve. Tuh nai lo va maw, a ci ahih nak leh. Bia siangte pawl bel ei thei kum 4 bang ci aw. Saici lilim, saici, khaici. Tuni pen kei pau hi, kong pau ing maw. Teizang pau, Tedim pau cihte hi pawl zang lo ing. Kei pau. Ahi le Grand Pool pau hi ta ing. In Tedim pau hi lo maw. Ya, a zenzen in a lung phamawh i om le maw. Tedim pau zong haw lo ken, Teizang pau zong haw lo, zang nuam khin. Ahi hang tuni kong pau pen photphot in ah Grand Pool pau. Ye. In Teizang pau kong pau, ka pau kong pau, Tedim pau kong pau la, ahi zong in ah simmawhna le kino sek nai lo in ah kei mai pau, Grand Pool ka omna pau hi ci. Tu zong kiphawksak nuam a ngei ve khat ciang tel hak ve khat ciang ngai hak veve maw. Tunin na kung a cidam nak leh na ngah hong hoih ing a, i ngah a hoih nak leh mi in hong nek nai lo hang, tu na ngahte a ci in hong om takte kung tampi, ngah tampi piangsak hi. Nungkal in ah Sia Mungpi in a pulak pen ka san cih mah i om hiam cih leh, Stephen a kiden lup laitakin ah Saul in ah ngei pan en nginge hi ci. Hih pan bang, ai bangin ah hih bangin thuak zawhna nei hiam ci-in ah a lungsim sungah om khin hi ci. Ahi zongin ah hong paito hun, hong paito, hong paito in ah kei theihna a telin sei hong in ah kum 1 pan kum 2 kikal hi hi ci ve. Tua Stephen a kisah leh Paul Damaska khong ei a pianthakna Kha Siangtho kapna pen kum 1 pan kum 2 kikal, kum 2 ciang, kum 1 kim hi hi cih ciang bek kei theihna hi. In, hih lai-ah Paul in a dot thu pen tu zawh kum 1 ai tan ciang, a ni kiciang tan lo maw, tu khit, a sawt khit teh Pasian a phi pia pan hi. Tunin thupi ka sak pen nau, church choir ka et takteh naupang no tam mahmah e. Thupi sa ing. A khiatna zong thei in um lo hi. Amau cih sa kei nangawn pen Lai Siangtho sim a, ei nangawn Lai Siangtho sim a tel lo hi ve. Lai sakhang Pasian hopih lo leh kitel lo lai hi. En amau zong a tel lohpi la sa uh in um lo ling e. A zong tuni a lasakte uh in tua kammalte in hun khat ni ciang pen tu in phawk ngei ve. Ei zong ki-ap ki-ap in la sa kei thu ngen kei bang deihtak thu ngen Topa hong telsak in ci, deihtak thu ngen a kitel zo lo ve. Hiang tu tawh buai lo hiang. Sim tantan ing. I sim nop loh pen a poi. A poi pen. Sim a tel loh, i sim a tel loh pen poi hi lo ina. Tel lo lai, sim nuam lo lai. Tua hi a poi pen. Tua hi a poimawh pen maw. Tu hi a na. Tua ahih manin ah, na ci a hoih nak leh, sorry, na ngah a hoih nak leh, na ci pen a hun ciang kizang cih tawh buai lo in, Pasian thei hi, hun nei hi. Hun a len pen ei lo vang. Ut leh nguah zusak, ut leh vuk kesak, ei tulsa bang. Zingsang a heater hong, nitak ciang aircon hong, nasemte. I mawtaw ka cihna. Zingsang a i paikhia ciang vot, ai cia heater hong veng. I kal leh ciang ai heater laih leh i hunte. Zingsang a nguah zu nitak, i hun kilaih, ni khat a hun li bang kilaih sei. I hun kilaih hi. Hih hun a laih kua tua leh? Kua? Pasian ci ve vua. Hih pen pen suakta tak a om hi uh ci. Kei a kipan ka suahtak nangin thu ngetsak un. Kihen nang mun hi lo hi, Salmon hang zong. Tua bang dan a talkolh velval hang a kipilsak dan hi, a dan hi lo. Ai pulpit tung din hong zong a tua bang dan a lamdang dan a tua ding hi lo in. Ka lin pian leh, ka lin loh nang a thu ngetsak. No zong tua hang a khung in, hih ve khat ciang kei bang Salmon deih dang a i khun nang cik hi sei. Bawlung sui en bang a khe hong kil lo. Tua dan hi lo. Ai a le suakta tak a om nang mun hi. Tua ciang hoih na sak le ding tong in, Jesu min tawh ka lai hong cing ding tong in au lala le ning. Tua dan awng zia ziang hoih na sak le. Tuate pen thu nung in a nino, numei hun piak hun in a soi khin in a thu tawh kisai. Tu pen thupha hi ve. Tua nilak pen thupha hi ve. Tua i soi pen thupha hi ve. Thu hi ve. Thupha, thupha. Thupha. Tua i soi pen hih Pasian thu i cih pen Pasian i thu hi in a pha hi ve. Tua neih le lam kham le ngunte a kisoi hi lo hi, hih Lai Siangtho sungah. Thupha i cih, Pasian piak thupha i cih pen kham le ngunte hi lo, thupha. Hih thute a pha taka i san cianga ei nuntaknate sungah a pha hong pai pan ahi ve. I kim i pam, ei i phat le i kim i pam pha. I thu a hoih le i gamtatna hoih, i thute, i gamtatnate khempeuh pha. Sum le pai pek khat pek nih zatna na thu a hoih le tu sum le paite manpha in a pha suak cih thu hi. Tua pen numei hun a kikhawm lote, a thengku piakna mah. Hampha maute. Min hun tampi bia piak hi in tuate pawl maw. Na u inn ah khong hiuhiau in tun zakhia leh cih pen hamphat pia hampha. Tua ahih man suakta taka om ing hiang, kei hong ka suahtak nang thu ngetsak un. Ci soi mah bangin ah kiphatsak nang om lo ve. A nung pen a khung zong hi lai, ka ding zong, koi lai poh. Pulpit tung kong din mah kiphatsak nang om lo hi. Tuni a kong din hak, khakna hang zong. I pawlpi sungah a hi lo leh nidang a ka pi ka pu thungetna, nidang a ka nu ka pa thungetna teng a ngahna hi lo se. Nidang a hei lei khua ka pi khitui luang liang a thungetna, ka pu khitui luang liang a thungetna hong poh hang a kei lai a ding hi lo na hi khang kai manin ah kei lam pan kiphatsakna khat zom lo hi ve. Tua man Topa Pasian aw, David in kiphatsakna ka lungsim sungah a hoih lo om kha hiam, hong lakkhiatsak in hong sittel in a cih pen tua hi ve. Ei lam pan hih zawh khat zom lo pi. Lai Siangtho sim ing, antang thu ngen ing, mi tengin kipia khiang, ai a kipiakkhiat zawh om lo pi e. Tua kiphatsakna om lo hi. Keu papawl, ya khaipi om ven. Khaipi te papawl, khaipi le keu pawng. Kei bang maw. Zi hong nei lo hi leng, ai ka bang tanga maw ci kai ve. Keimah i tawm ah, keimah i om maw na ka ngaihsut na. Kei bang zi ka nei khit zawh ciang zu ne lai, sa lai hong muam lai. Sepsei teng sem lai. Tua khit zawh ciang dama, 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 kikheng to, ya lu Jesu tun khit ciang ne lai. Zukham piau mawtaw hawl lai. Innkuan hong zong zuang ne sei lai. Tan dama kikhel to. Khaipi te a zi a tun teh dama, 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 dama. Malia hong, Malia hong am lai. Chu, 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 a ci. Malia tua kan a sepih pa khat bang sosoi e. Khai sang cia phang ven. Khaipi nong tum bang ci. Ka mai khempeuh vom ci. Khai, sia khai sang cia pha e. Tua bang dan a mai hi khaipi hong. A man hong nung a soi ven. Tua nung a soi ai cia kei a ban zom bek. A man soi khe ngam ai cia maw. I pianthakte tute pawl a kisoi khe ngam i pan. Tua a soi khe ngam nai lo na mu le no pe a tawm in a sam lai. Tua pen in. Khaipite hong, kei upa pawl zi nei lo hi leh hong, a man e. Tua bangin ah ka nguh ka tang pek om lai na mel sei lopi. Zi hong ka neih uh tak uh ciangin ah Topa in hong khel, zite thungetna. Khaipi bang hi leh a sung, a te, a sungnu thungetna. Sorry. A man a sei kha dawn. Nu thungetna, zi thungetna, inn kim i paamte thungetna, pawlpi thungetna hi. A soi nopna in. Soi khel amte hong maisak papai vo. A khial teng cing se lo maw, a hoih teng bek la maw. Khial maw, ang na hi uh a, ka kampau khial teng cing a, inn ah na kalpih uh leh. Tua nungah ka soisa mah bang, ka talkolhna hong poh inn ah kalpih a, ka soi khial teng hong poh inn ah na kalpih uh leh, no pia kam a ham siam mah hi ci. A thupha teng kalpih hi ci, a pha teng bek kalpih, okay? In, khaipi bang, nungaih cingin thu ngen, thu ngen, lum a tung pan. Kei bang ka mit sa vei tampi mu hi. Meigong James in Lai Siangtho atna sungah meigong tagahte thungetna, zei meigongte hehpih. Pasian mi taktak i cihte pen kuate hiam cih leh meigong tagahte hehpih, mizawng daipamte hehpih a, tua banga nungtate pen Pasian mi taktakte bek hi ci sian ahi ve. Tua ahih manin ah meigong tagah i cihte hong pen Pasian in a thungetnate uh don hi. A hang pen amau a inn om lua ahih manin ah, amau pen amau kiko theihna pen Pasian bek ahih manin ah, a khitui peuh bek tawh na sem ahih manin ah, Pasian in muh cihtak a mu hi ci na hi ve. Tu nungaih cing tawng tun tuni dam, dam ing cial teci pang ve nak lungdam huai e. Thu thum ing hi lo ve, nidang a nuntakna tawh ngaihsun leh van le kihai tang ve, mah bek hi lo kei zong. Pasian in laptoh dan, Pasian i khituite a muh dan, Pasian i thungetna teng dawn dan. Manpha hi ven. Tua ahih manin ah, kei bang ahi zongin ah, pulpit hong i din takteh, pahtawina hong i ngah takteh, vei khat khat ciang, vei khat ciangin ah, eimah i tha, eimah hatna sak kha zel ahih manin ah tu pen i khelhna bulpi hi. Tuni kong din theihna hang zong, nupite hong i thungetna hang zong, na na hi lo hi. Ken siate kiang ngen lo hi. Zong nget sawm lo hi. Siaten piaknopna lungtang a nguan pen, lungtang a bawl Pasian ahih manin ah, thu ngen ten thu ngenin, Pasian kisamsa, a hun cingsa ta ahih manin ah Topan hong piak ahi hi. Tua pen i thungetna hi, nang thungetna hi. Tua ahih manin ah, nang thungetna in leitung khel thei zen hi. Tuni a cing lo tak lo ka hi hangin ah, tuni a ka kam pulak ngai in ah, tu hangah a kikhel lawh ten pen a leitung a khel ahi ve. Leitung i cih pen sia zuke a sia khual in ka inn sung, ka inn dom, ka kongkha mai pan ka inn dom kong kikal pen kei leitung hi ci ahi ve. Tu sung a nop nak leh ka leitung a nuam hi ziau ci a man maw. Innkuan sung a cidam a, inn sung a nop leh, tua pen i leitung a nuam hi, ei ingen. Tuni pen kong soinop tam lo in ah, a thulu pen soinop tam ci dawngin ciang a nihna a ti kha ning, nang uh pen a ti kha ning. Cia soi ia, lawmten soi e. Lawmpa Salmon pen vei khat le Tedim tung zel, vei khat le Kalaymyo tung zel, vei khat le Manli hong tung suk zel, vei khat le Malaysia tung zel. Paisak kawkawi, paisak kawkawi ci e. Salmon siamten pen i totna khat pongman tawngsak ahi ve maw. Mitkha bang a bawl to ziauziau, bawl ziauziau, bawl ziauziau, nuam mahmah ahi ve. Pawlkhatte salmon siam baklak pen kal khat bekbek salmon khat. Kal khat a suan bekbek pen salmon khat a cingsak se ahi ve. Ei salmon siam nai lote soi nop la tam ahi cianga Malaysia hi zel ing, USA hi zel ing, Kawlngam hi zel ing, Khamtung a mawng tung zel ing hiang. Tuni pen i piansuah zawh vei khat salmon nai tai hi song ahi cianga nawh len ing. Tua hi uh leh salmon khin man lo. Nawh tai ing, rocket dan a viu viu viu. Oi, en tina, oi takin a bang khat vo. Halleluiah. Kha Siangtho ngai ung ei. Kha Siangtho tawh kisoina nungin ah khangnote antang, khangnote kal khat thungetna sungah na kihel ingin. A man ni Kha Siangtho tawh kisai tawm tawm soi kei ve. Mi tampi soi zong za ing e. Kei hang tuni in ah ka soina Kha Siangtho pen sap kul lo hi, ei sungah om hi ci a soi kei ve ken. In tu pen tu laitak a kei feel ahi ve tu pen. Kei lungsim sungah kei tel dan ahi ve maw tua pen. Ka soi ahi tu pen. Khial kisa ung. Ahi hang man hong sa lo tampi om ing hi. Kha Siangtho tawh kisai pen i soi hangin ah kei bang kei muhna man pen tu, man pen tu, hoih pen a ci se ing pen om tuan sa lo hi. Tua ahih manin tunin kong pulak, Kha Siangtho tawh kisai kong pulak samte sungah mawhna hong maisak un. A hang pen Kha Siangtho i cih pen kei telna, a thakin a ka telna ci tawng mah tua banah. Ken pen sap kul lo hi, sungah om sa hi, piak sa hi, promise hi. Nang na san nak leh, nang mat pan mun na piak nak leh a man sem ing hi cihna ka soi hi. Man mah hi, kei man, ken pen man sa hi. Ahi zongin hih Kha Siangtho pen Jesu in Pa tanga hong ngetsak, Pa kianga hong ngetsak, Pa tanga hong kipia hi na. Pa i cih pen Jesu i Pa hi in ah, leitung hun bek na tawm Jesu in sei lo hi. Pa in Jesu, a tapa a it mahmah Jesu tung sei lo hi. Tua ahih man tu Pa tangah hong kipia Kha Siangtho zia pen, tunin Kha Siangtho in nang ai kammal tawh hong hopih ing, ai tawh thangpi ing. Na natna ai nam tawh hong damsak ing, zatang nekna tawh hong damsak maw, ahi lo leh mi kammal tawh hong damsak maw, ahi lo leh na an nek tui dawn, na tui lut tung pan Topa in damsak ing, Kha Siangtho in koi ai tung pan hong damsak ing, Kha Siangtho in nang ai tawh hong lawng cih pen mihing lam pan kiciangtan thei khat beek om lo hi. Tua ahih man Kha Siangtho tawh kisai in ah tu nam, tu nam, tunin hih lam pan hong nung hi. Pentecost Kha Siangtho pen hih lam pan hong nung hi. A nung lam pan hong nung ahih manin ah a nung gual a na khung un. A mai lam pan hong nung ahih manin ah a mai gual hong khung un cih bang dan om thei lo hi. Sermon na zak nam tampite a mai gual hong tun cih bel pulak ngei a, tu pen hoih hi. A mai gual a khungte pen a nung gual a zia phung a tawh khawng nam khak uh leh, tute pen a mai gual hong khung leu cin phung tawk lo na cia, zaza ngai thei na cia, tu cihna hi ciang hi bekin, hih lai a khung leh a nung gual a khung pen kilamdanna om lo hi. A nung gual a khung in Pasian thu limtak a ngai veve leh a mai gual a khung lim a ngai veve, tu pen kibang hi lel. A mai a khung in i cih, i theinopna pen, a deihna pen kei ngaihsut song in ah phung tawk nuam deuhte pawl maw, ten a tawh theih loh nang a mai gual hong pai vo cihna ciang hi in ka lam ahi hi. Tua ahih man Kha Siangtho nasepna pen tu mun, tu san, tu lian, tu nam, meikuang tawh hong pai ing, kha nam tawh hong pai ing, Sia Thang Bawi in hong hih ciang pai ing, Sia Mang in hong hih ciang, Sia Thang, Sia Sang Khai, Sia Khai Sang, sorry, minpi bangin lo nuam lo ze nang e. Tung pan cih nam dan a ciangtan theih hi lo hi. Ciangtan theih hi lo hi. Ciangtan nam hi lo hi. Mihing i ciangtan theih hi lo hi Kha Siangtho pen. A zah 5000 bang ci ang thupha. Nung a sia nu man le ken zong a zah 5000 ci hi. Hoih hi. A zah 5000. Kha Siangtho nasepna pen ciangtan lo ngiat ding uh ding. A zah thu i nget ciang kei bang nung a Heilei khua pan pawlpi sung pan a lawm in sumpi a thu ngen. Tu khit ciang kei ding phei. A kua lai-ah a zah 30, 60, 100 om hiam aw? Thu ngen leu cin a zah 30, 60, 100 ci. Lawmpa bel pulpit tung khung le nan kei bel nuai a khung i lai. A man a zing ciang ya ka pupa in, ka pupa uh tawng in, tua bang dan a pau sa lo nei ve, dam a hing nei ve ci. Haksa sam mahmah nei ve tu pan bel. A zah 30, 60, 100 dongin Topa na man thuk kik in ci a thu ngen a cia kei ding phei. A kua lai-ah a zah 30, 60, 100 om hiam aw? A koi a khai ci vawpa thu gentehna hin maw tu pen. Pasian thu a za mite in a zah 30, 60, 100 dongin pungsak ing ci hin. Piakkhiatna le thukkikna Pasian nasepna lilim pen a kiciangtan nam hi lo hi ve. Tua piakkhiatna mihing 5000 vakna hong ngaihsun leng sanga pum nga le khomun pum nih pen naupang pai sun an ahi ve. Sun an. Sun an pen mi 5000 ci leng. Ei simin sim leng, tun ei bang Pasian hehpihna tawh kon simin sim leng. Tun lai-a a kisim danin sim leng kei bek. A tunin sim tawng ci leng, keu mi sali. 5000 sim hun lai-in sim tawng ci leng, keu innkuan pen khat. Tunin sim, min sim tawng ci leng, sali. 5000 pen sali tawh miau vo. Hi liang sa maw e. 20000. Mihing 5000 vak lai mihing 20000 ciang ci tawng e. Sun an pen mi khempeuh khamin tu khit ciang ai zah val. Seng 10 le seng 2 sungah sanga pum ai zah om ing ci le tuat siau ia. Tua sanga pen ko maw pen moh tawh a meng ai cianga ngachiau tua hi ci cia fate pawl hi khang om kei. Naupang i a moh tawh meng a puaksak hi ven. Tu naupang i nek hi ci cia ai cia fan na om uh tua le. Tua ai cia fa um, khut cia fa ang maw naupang i sut cia puaksak a nu in. A nu in a puaksak pak hi ven. Moh tawh kawl sing banga meh ing a sanga pen. Tua mah a zah kisoi thei lo hi. Kiciangtan thei lo hi. Tua le tunin sim ve. Ka thupha. Inn lamah sa bawl na cih khak le lungdam lei ve cin. Tu pen a tui huan ai aw. Tuni hi lai-ah ai meh bawl ci leng sa ai koici bawl hi tai ve. Te bawngsa koici bawl ing, voksa koici bawl ing hi tawi guai. Ni tun tu ciang dong hi, tu ciang dong hi, ni dang hi o, tun zong. Tun zong. Ei, gospel pai hang min zong bel hong thupi ngaihsut khol lo hi sam tuan. Sa hong kimeh meh bel zo hi tuan lo hi. Bia san tui hong mah kitu ti lo. Zawng uh, a tak bel, kizawng mah lai hi e. Kizawng mah lai, pen nuam lo zong hi sam uh tawh. Tuni ciang zawng hiang ei, ei USA tun zawh, kum 5 hong ei phak ciangin ah, youth bangah i au hi ven. Mihing pen kisek ziauziau e. Kisek baih mahmah hi hang e. Mangngilh lo nge, mangngilh lo nge ci hang maw. Kum khat kum nih hong pai leh i omna mualah kisek ziauziau hi hang. Tun zong i gam zawng mah lai hi. Topa thupha tun sim ve. Inn sungah ai meh bawl ing ci tawh buai. Na buai pen koici bawl ing, koi ai duh, ai sa duh. I ngamah tu ciang lo, i ngamah, i ngamah, i pianna khua i inn sung om a, tua i inn sung om a, sa kal khat a vei khat kinek lo hun tam ve tawh e. Keu hi lai-ah ka nupi i tate, ka lawmnu i tate pali om. Sorry, sorry, kam ngai uh te. Ka lawmnute unau pali om. A nu le pa sum sak tangtang in, sak tangtang so ka sak pen. Kal sima sa lei zo tuan lo hi. Sa kilei zo tuan lo hi. I omna lilim pen a mun hoih ahih cianga i nek lim, i sum zatte dollar lim ahih cianga, Pasian in thupha na piak, a piakna mun hi lilim ahih cianga, en nuam a sai bek hi hang. I thuphate sim dih uh. Tul ahi zah. Nidang a i nuntakna tawh tuat dih uh. Sen ahi zah tawh nam i miau, i miau, i miau sei tam. Ahi zongin tua takin ah hau nuam le in sitok ciam mui vive hi hang in ah kidawm hi hang. Bill Gates hau i sak mah hi in ah kum 20 le kum 7 khit ciangin ah nupa uh kikhen hi. A zi pen billion 13, 130 tawh sa hi. Hih cin ngaihsun leng, a numei lam pan ahi zongin ah, pasal lam pan ahi zongin ah, hau lel ahih manin ah, lungkim lel ing hi cin ngaihsun ing hi hang, pawlkhat ten. Sum deih, sum deih mah ten. Met to lo maw tu ci ing hi hang. Lungnopna hong sum le pai tawh kilei. I neih loh manin ah, sum le pai zong, sum le pai bel zon, i sih dong zon ing hi. Neih le neih loh kisai o. A neiten zong sesem. A nei lote kei dante hong lungmuang hi o in, phadawm. Nei o vet leng, phadawm. Sum le pai in lungnuam pia lo hi. Sum le pai bel sih dong zong hi hang. Ahi zongin tu sum le pai tungah na lungsim nang a khak lauhuai hi. I stock-te tungah na lungsim nong ngak leh, tu zawh stock-te tung bekah na lungsim nong ngak leh, tu zawh kum ahi zah kidawng ciang ei Zomi sungah nu that bek hi lo, pa that bek hi lo, ei nangawn ei le ei a kithat nuam tampi om tang hi hang. Tu lauhuai hi. Sum le pai, hauhna i soi, ka soi tawh kizui in tuang soi to kha hi ngen ah. Hauhna i soi ciah, i ngam nuam i tun takteh zangkhial baih, kizangkhial baih kha ahih manin ah, zatkhial khak loh nangin ah kidawm ing hi hang. Stock zong ciam mui mah tawh kei bang kha ngam hong, kei bang hoih, hoih sa ing nung a bang ka lawm nun tul man a lei 8000 bang kah to venven in tun zuak man lo hi ciangah tun bel 1000 hong bek cian lai ci hia. A met lai zuak kha le hoih mai ven. Tua bangah kimet thei manin ah hoih a, hoih huai sa ing. Ahi hang zingsang sawh bek a tu nong et le bel tu zawh kum khat ciah paikhial ing ta. Lumna tungah lumin dam mel loin stock a kiam tanga maw, kah tanga maw cih bek na ngaihsun le bel a man ta. Tu bel a man ta hi le le a man. Tu bel man cip, man cip, man cip cimit. A man ta hi tu maw. Ciam mui in lan. Na stock sangin ah, stock pen za 30% hong koih in lan, 70%, 80% bek Pasian koih in. Za za koih zaw le zong. Hauh loh pen a phamawh hi. Nung in ah khangno hun ah ka soi mah bangin ah ngai zong om tum teng lo na hih manin ah. Hong soi leh dongin. Nu le pate. Soite na in ah i pawl sung bangah Sankok, Sitawng Sankok te hong bang, Sankok hong bang mortgage company hi lel leh. I biakinn kilam bang khin zong ven. I pawl sungah millionaire om zihziah in ah, doctor hong om zihziah lel in, vanleng hawl hong om zihziah lel in. Engineer hong, doctor hong, a ban a ban in om to zihziah leng ai phamawh ahi e. Nak noping hi ven pawlpi. Tungin Topan thupha hong pia in aw. Tungin i tu i tate Topan pilna cimna hong pia ta hen. A makaih siam ngin Topan pilna hong pia ta hen. A hopih thei siam ngin Topan thupha hong pia ta hen. I tate i hopih tak ciangin a en pen tui na na hopih kha lo hi hang. Hih nupa tentan le tate kep dante ah tawtawm no cik ka ngaihna sungah, ka zakna sungah, tate pen numei in a pai nak le a ngil sung na a om khit nangawn in a hopih thei hi ci. Kihopih thei ta. Ahi zongin ei nu le pa pawl in, nu le pate in ah, kei a kipan in ah, ka sin a kul lai in ah, i tate pen kum 10, kei bang ka ta nu kum 10, kum 1 fata, a no pen kum 3. Mawtaw tung pan pa hi a, ya, pa hi a, yang ci leh, mawtaw hawl lai ngei kei ci. A ya, pa hi a ci, pai vei ciang a. Amau mu vei, mu vei ciang a. A vei thum nau ciang. Hi, hi, hi. I tate pen pilsak sawm het lo hi hang. I hopih theih tan hopih hi. Tu pen tu hi, tu pen tu hi, tu pen tu hi, tu pen tu hi. a no tunga tate makaih dan ding a hilhte in na no, na ngil sungah a om lai-in ah hopih in, hoihtakin hopih in. Ci napi in ei pen kum 1, kum 2, kum 10 nuaisiah naupang khat pen thu a sim lo. Omsuk poh, kiusuk lai. Pau lo, cisuk lai. Lawmpa a pil nuam, a thei nuam a kisawi. Hihsuk ve cin. Tua pen ama pilna hong khak nambat khat ah. A nihna, lawmpan tel nuam mah hong dot pen nang pheksa suk na hih ciangin na sakna pen mangngilh lo. Mangngilh lo man. No po le kingaihsun ve ua, na kum, na no tuzah lai-a pen ka phawk om mai cing lo cin. Naupangte in mangngilh nawn lo. Tua ahih ciangin naupangte kum hong cin takteh i tate ai suak. Na thu mang nawn lo e man. Boih, lai tung ven hi a khen ai-a le se, cihsan ing. A hang ai. Hih sungah pen tawh amah a kipei zawh kum na sakna a kivial zawh vial tampi ta ahih ciangin a ut tau to zong a pen na tungah lungkim lohna lian lei ta e. A nu le pa tungah a lungkim lohna lian lei ta ahih ciangin boih hi, hih sak pak in ci hang man a lung peisan ta. Thu hong sim nawn lo hi. Naupang a no cik na mah in ah, i tate a no belbel lai mah in ah, pau theih ma nangawn in ah hoihtak hopih ing hi hang. Tate pai balbal ta, susu cing maw a ci pawl, mammam cing maw a ci om lai hi hang. Tua bang zang ngiat lo hi hang. I tate memory hoih dan kisoi zo lo. Ken ta nei in, ka ta nu a pen sungnu in, Mangpau ut bang pau sei, kei pau sei nai lo. I suak kilamdang maw, kilamdang lo. I kihihsak na mang, ka sung pan a piang tanu in, Mangpau ut bang a pau thei hang, ken sei lo hi veng. I suak kibang lopi. Tua hi teh naupang a pau thei nai lo hang, a pau thei kumpipa bang a mu ing. Mihau pen pa bang a hopih ing. Engineer pa bang a hopih ing nei ve. Tungin Topan thupha hong pia hen. Kei a kipan, ka sin, i sin ing hi. I sin ing hi. Susu, zunzun, saingawng susu cing maw boih. An ne, an neng hong mammam na duh ta hia ci bang sei lo. An duh ta hia, sa na duh hia, aksa na duh hia, be na duh hia, na ci al hia, a mal, a mal a ei pau bang tektek a pau ping hia. Tu pen tun kisin ing hiang. Tun, tun, tun kisin ing zang nawn ngiat lo. Mammam cihte pawl. Bum bum cihte pawl. Brum na tung nuam hia mawng ci. I tate pil cih taka pil hi ei nguai. Pil cih taka pil uh hi ei. Tua hi manin amaute tungah thusia tun nawn lo hiang. Santu cih dan le taisai in khuan lot cih na. I tate pen antan thunget, sorry. Inn thungetna ka painate ah mi tampi in pulak hangin kei hi mahmah zong ka pulak hing in ah. Ka tapa ka tanu pen Topa hing in ah kipiakhia ahih manin ah lungdam mahmah ung. Tua ahih manin ah tu-in ah Kawlgam kal nuam ahih manin ah, hi le gamdang pai nuam ahih manin ah vanleng sahap zong kisam. Ciang a pai nang sum le paite a lansai zong tampi kisam ahih manin ah thu hong etsak un. Pasian in ah sikzawh nang. Ciang a hi ka tate tu-in ah sang kah lai ahih manin ah, sang a zawh ciangin ah full scholarship a ngah theih nangin ah thu hong etsak un. Sang hoihna pen full scholarship, full, full, full scholarship a ngah theih nangin ah thu hong etsak vo ci-in ah, vei tampi mi khempeuh in pulak hiang, keimah zong pulak hiang. Tu pen tun khel tang hiang. Na tapa, na tanu sang kah ing full scholarship ngen hiang. Na tapa, na tanu Pasian nasem ing pen a vanleng sahap ing min a sik nang thu ngen hiang. Hoih bel hoih mah e, hoih, hoih mahmah, mah, hoih mah. A hiang tu pen a kikhial hi. Nupite na ngil uh hoih dih lo leh. Hih sungah a om a, naupai lo buang tua laitakin na sung uah a om soi leng vaimim le be, a hih leh voksa, bawngsa, aksa cih ciang soi seng hi ve. Hih sungah a om a, ei theihna a om a om lo hi, hih sungah numeite, numeite, numeite. Hih sungah a om a om lo tuisik pana Topan tanu hoih, tapa hoih piangsak hi. Na, i nu ngil sungah a om nai lo mi khat hih bang khat Topan piangsak hi ve. Hih pen ka nu ngil sungah a om a om lo khat Pasian bawl ahi. Hih pen, hih pumpi. Nang zong, nang zong na vekpi a, i vekpi a. Ahi leh a om a om lo a awng thawlpi tuisik pen Pasian hih bang bawl thei ahi leh. Nang sung pana piang ta khat pen midang i scholarship ing a na set, midang i full sponsor ing a na thu na ngetsak pen ngaihsun dih, na ngaihsun ngei hia? Ngaihsun kai ve. Kei zong thu ngen e. Topa Pasian, hih ka tate full scholarship hisak in, sang hoihna pen kahsak in. Full scholarship, full. Mite i lak panin ah full, a sang kahna khempeuh kisponsor hangin ah thupha hong piaksak in, mipi long hisak in ci. A leh ka ngaihsut leh, i tate ka nuntakna tuisik pan a piang ka hi a. I tate tuisik pan a piang ahi si. Na ta nang bawl maw leh? Pasalte aw, papite aw, i tate ei bawl hi lo hi. Nute aw, i tate ei bawl hi lo hi. Kei ta dong neih khak pen ka nu lungdam hen. Ka nu hong bawl hi lo hi, ka pa hong bawl hi lo hi. Ahi zongin ah Pasian in ka nu muangin ah kei hong piansak ahi ve. Ka nu ngil sung muang ahih manin ah, aman ka nu ngil sungah kei tuisik pan a hong koih ahi ve. Tuisik pan a i nu, tuisik pan a i nu ngil sung pan a Pasian ei, i nu ngil muang ahih manin ah Pasian hong bawl hi hang. Pasian in nang nu ngil nu, nu ingin, pa ingin nang hong muang ahih manin ah tanu tapa hong pia hi ve aw. Ahi bangin ah na tate a patta ingin, na tate pilna a nguan ingin midang tungah thupha puapuak na hi hiam? Na tapa Pasian ingah kipiakhia khat pen vanleng sa ding ciang pen ka innkuan un ah sponsor ka piak zawh nangun thu ngetsak in ci lo a, mite huh nang lamin ah thu ngen na hiam? Tu pen mi ingah thupha a bawlsak na hi ve. Hoih mah. Ahi hang ei innkuan sungah thupha om lo hi. Na sung pan a piang ta khat mi ingah thupha a bawl tawh kibang na hi ve nang. Ken tuna na ngaihsun ning. Tun USA tung ta hi hang, hih lai nuamsa hi hang. Dollar hi USA ngam kana leitungah ngam nuam. Kua lai pai tuan, pai nuam, pai nuam nawn ei. Australia zong nuam mah tawh, ngam nawnte nuam mah tawh, i pai nopna mun dang nawn lo hi. A hang pen ai, leitungah ngam nuam pen hi ven. Leitungah ngam nuam pen na mun tungin i tate pen ei ngaihsutna ah mite huh tawm ing, food stamp neng bek le mite piak tawm ing bek tawh ngaihsut a thu ngen hi hang. Khel tang hi a thu ngen. Topa Pasian aw, ka tanu ka tapa kei muangin ah nong piak ahih manin ah, keiman full scholarship, keiman sang hoihna pen ah ka kahsak zawh nangin thupha hong pia in. A om nai lo hong omsak Topa nangmah na hi ci-in nang ai a kimuh na hiam? Nang le kei ai hiam i kimuhna? Pasian hong bawl ka hi. Pasian in tuisik pan a hong thawl ai mah om nai lo pan a bawl hi. Hih biakinnte zong hi a hun lai-in ai mah om lo hi a, Pasian in ei teng kikhop nang a bawl ahi ve. A om nai lo hi. A piang nai lo hi. Singkungte nangawn zong Piancilna a soi mah bangin ah a uking om lo ahih manin ah kiposak nai lo. A uking a keming a om ciangin ah singkungte po pan hi. Nek theihte, nek theih ngahte dam a po pan. A ne ing a om zahzah tawh kituak a, a po ahi ve. Nidang lai-in ah Adam, Eve, Noah te innkuan mi sagih bek a nuntak lai-in ah buhtang hizah a ming sa na hi ua. Na ngaihsun ngei uh hia? Mihing sagih innkuan bek ahi lai-a mihing sagih ing khaming Pasian in vantung pan pia. Ahi hang tun leitungah mi a million a om takte million khaming Topan lei pan posak. A om nai lo a omsak Pasian hi. A piang nai lo a piangsak Pasian hi. Tuin tu omna nei hiam? Ya, ma ciang zong pasal deih ta. Pia pian. Kilamen pia pian ta. Pasalte na sa un. Zum het lo takin na hopih un. Mai zum nam lo hi. Mai zong nungak hoih mah khat hi. Nang zong tangval hoih khat hi ci. Mai zum lo takin sa lel in. Ngah thei hi ci. Ken hong lametpih. Ma ciangin thu ngen in ah, thu ngenna pulak in ah, pasal hoih, Pasian thu mahmah ka neih nang thu ngetpih un ci hi. Tu zong hoih mahmah hi, a yang khawl huai hi tu zong. Tua leh mah ciang pasal hoih, Pasian thu mahmah na nget pen ngah takpi in na ngen hiam? Tuni na thunget pen ngah takpi in na um hiam? Na kilamen takpi hia leh? Sankok. Pasal hoih mahmah na deih pen pawlpi mite tung le siate tungah hong pulak in ngah takpi in na kilamen hia? Upna tak tawh pasal hoih, Pasian thu mahmah ngah takpi hing cin tawh ki-um hia leh? Tua hi ve thupi. Pulak i ciang pen baih e. Kei ka pulak theih loh man ven. Ei Zomite i khen theih nai loh man ven. Saklam a Lusei ten khen zihziah ve. Hata soisiam phuaih khat amau a mun nei. Biakinn sung zang lo amau. Ei bel biakinn sung mah zang lo, hata siamte biakinn sung pulpit tung mah soi ziahziah. A soisiam hatah soisiam, thu soisiamte hong Pasian thu soi sei sa hi ven. Pasian thu a soite Pasian thu hi bek in, tu dangnalte hong Pasian thu soisiam dan a tuat lo, he mam ngen. Luseite in hatah soisiam, mi a nuisak seisiamte phuai khat, mi a tu banga thu soisiam phuai khat, Pasian thu soi phuai, a phuai, a phuai a, a pulpit a khen, en pulpit khen nai lo tun pen khen ing hi ta. I siate hong pil mahmah ta i cianga. Ken nak uh hi veng. In ciang ka soi mah bangin a khaipite pawl, ko pa pawl, zi nei khit ciang kikhel ci kei aw. Ci kei aw. Tepteh. Zi nei khit ciang kikhel pan pawl hi ung e. Khaipi ahi mah ia. Ha? Siau ia. Te nang na pasal ling Pasian thu mahmah ngen nai leh na um takpi hiam? Tunin suangpi pana tui pulsak thei, tuisik a bawl Pasian, nguhkeute nangawn hinna piak Pasian hi. Nguhkeute hingsak thei Pasian in hih lai-a lungtang a ya khel sei lo hiam? Tunin lau un, numeite, nungakte, tangvalte lau un. A hiam na lau uh? Zune khat tenpih ngam lau, ai ha tenpih ngam lo nang. Na upna no man ai ve. Guhkeu nangawn a hinna pia thei Pasian in hih lungtang khel thei hi ci um lecin, nang thu ngen po lecin a lulua mah kikhel ing hi. A yang Pasian hun nei. Nang amah hun zuih kul. Nang Pasian hun na zuih kul hi. Pasian pen hun nei hi. Nang a hun na zuih kul hi. Tunin hangsan takin pasal nei vo. Zune khat hong tawh kiteng a, siate hong lethat ngam uh leh ken hong kitengsak tong e. Ken bel lethat khua nei lo ve. Kitengsak ing. Suak ta un. Pasian in zunete hong it mahmah hi. Vei khat ciang en zunete hong it bawl lo thei hi. Pasian i vekpi in hong it hi. Mi khelsak thei Topa hi. Yawng ah Sia Sangpite hong, Pa Tuangte hong, i mitsa i ciah khung damdam lai. Mu ta. It hi hang. Sanggamte. It hi hang. Nang le na it hia? Tua hih pawl pana a taikhia Salomte, Emmanuelte it hia? It maw, it lo? Takpi maw? It takpi hiang. Hih pawlpi pan a paikhiat hangin ah, a it huai lo hi lo hi, amau a it huai mah hi. Itna mit tawh en un. Itna kam tawh hopih hiang. Ong kal, ong kal leh ciangin ah, welcome home, welcome back home, a back pen phiat tawngin, welcome home ci tawngin, inn a ciah, inn ciah kik hi lo, inn pen i ciah lo pha, i ciah lo pha maw? Inn ang kal leh nang thu ngen ing hiang. Khaitawng hiak soi kai ve ken, nupi hun a zong soi khin ing la. Khaitawng pan, Khaitawng ka mitsa zong bawl lai, kei tuni kikhawm lo. Online pan en lai, amah i lai hiang ve. Amah i tawi. Khut kilen in sem ni ci ven maw? Ahi a Khaitawng in nungah tu, phone a pan kal tu tung e, tua pawl taisan ma deuh deuh tung. Ken phawk lai e. Khut kilen in sem ni Khaitawng in lai, hi lai ma ding va hi kuam teng hi, kuam teng hi. Kikhial nai lo, an mun. A min in lo zong ci lo ong tampi om hi. In, Khaitawng ka mai na mana min a lo ing. Pasian in ong piak kam i thupha. Pasian thu ong piakte, i kam, i gamtat dang piakte, mi tung pan ahi leh kei tung pan tel theihna, a hih velvalna. Tuan cia soi mah bangin ah, Lai Siangtho sim in ah, tua hi Lai Siangtho bang sim takte. Tun i tel loh hang maw? Soi mah bangin. Sim tantan leng, Topan i buai mah lai, nasep i buai mah laitak, nupa i kihauh laitak, na kong nang man hopih. I dangtak taka i om laitak a man hopih khol lo hi, Kha Siangtho dan maw, kei na patu le. Kei dan, kei bel, tampi tak service nei na ong ina. Nasep buai mahmah. A ia le mawtaw hawl ngim mahmah, tawl mahmah, buai mahmah laitak a Pasian hopih se ve. I lotna teng a man dawng le pan hi. Kha Siangtho zia pen, a poi cing hiam, lamdang cing hiam, nupa hong i kitot laitak a a man hopih se ve. Nasep buai mahmah laitak, i ngim mahmah laitak, i tawl mahmah laitak, cih nang i theih loh laitak Kha Siangtho hopih se hi. Tu hopihna kammalte pen nidang a i thungetna sa, nidang a i dangtakna sa, Topa hopih aw, Topa ci a i dangtak taka Lai Siangtho i simna tungtawn pan Topa hopih pan. Topa hopih dan, hopih dan pen tua ci. Khaitawng bang kei muhna, Topan ei teng tawh khut kilen khawm hi a hopih a, a mu hi nge. Tu hi le amah hi lai la na sa nge, lai sak nang om lo ve, kei muhna. Pawlkhatte bang ZBCM un ngiat ka sisan sungah ZBCM om ngiat ei mana tai lo hi a ci mah om. Pawlkhatte in siate cih bang e a ci mah om. A kam pan ci e. A yang khaitawng bang tu kal hi in, a mai kal sawn ciang hi leng taisan. A kal sakhat sakhat sawt lo. Ken khaitawng hiang soi, a mai hong heh, a za zong heh lo ngai mana soi ing. A min in lo zong ci leng ka lawng tampi om. Pawl taisante, pawl a taikhete tungah maw, sungah Pasian hopih hi. Hong hopihna aw, nupi hun a zong soi khin ing la. Nidangah ka sermon sa, hi le ka mi tungah ka pulaksa kammalten kei hong hopih pi. Ka soi dan mahmah, ling na dang sun, tung sut pen ai, hi lam pai ing lai, hi lam ka pai leh, tu kammalten kei hong sun ai ve. Tunin haksatna na tuahte, Topan kei a hong hopih hiam cia lungngaih kul e ve. Nidang lai ai kammal pau kei hiam Topa. Topan hong hopihna ai hiam cia lungngaih kul e. Khaitawng bang eiten tawh khut kilen khawm ing a, la sa lenlen napi in. Huih in muttuk kha. Tuihualten muttuk kha. Ahih manin ah Isaiah kamsangpa in Jesu Messiah leitung um khiang Messiah hong pai hi a cih zawh kum 700 khit ciangin ah Jesu suak pan hi. Kum 700. Kina khal hi ven. Mi khempeuh zong bang hi ling hi. Pasian thu pen ei tungah Pasian thu hong tun hangin ah a tamzaw in kimangngilh hi. Kimangngilh kha hi. Ahi zongin ah kam a ciamsak Pasian pen zuau lo ahih manin ah inn ah a inn vuang ciah kik hun hong tung hi. I it sanggamte, a awlna munah hong dim kik hi. Ken um ing, ken tu um ing. A hang pen amau kamciam uh hi. Kei muhna amau pen ngammang bang hi a, inn hong tun leh masiah pen amau buai mang hi. Tua ahih man itna tak tawh hehpih takin thu ngetsak sun. Dawi bangin mu un. Mi hong dawi bangin mu lo hiam? Zukham khat hopih leng, tu zukham pa in pen ei zukham dan a hopih ve. Ahi hang amah pen a pil dan a kingaihsun. Amah bel zukham lo. Ahi hang ei zukham lo ten hih pa pen second khat a vial a yah kipei cih pen en tuat i tuat kul ei hopih dang dan. Zukham ngei ngei tangvalte. Second khat a hih pa zukhamna vial a yah kipei man cih tua dingin tu tawh, tua ta en i hopih kul e. Ahi hang zukham pen in amah kham tawh kizui a ei hopih ai ve. Tunin mi khat, i hun om le sau don soi nom ngin. Mi khat pen a dawi dan hong na muh leh tua siata soi mah bang ui le ya mi nih kilai a tanu kigim tei tawi cih dan a. Ei dan a i muh, a mu i khak lau ei ve. Mi hong dawi a mu cih bang. Nung a Sia Khai Sang soi khin lo hiam taw. Nung a Sia Khai Sang soi tepteh lai taw cih. Tepteh vo. Manpha mah hi. Mi hong singkung bang a mu. A singkung pen a pai bang a mu. Tu dan ai ve. Pasian bawlsa mi hong dawi bang a mu lo. Dawi bang a i mu leh lawmten zong ei ai dan a mu. Tua pen mailam ciang Topan hun lemsak leh online hong pai hong soi tawng e. Kha lai nai khat sat ta lo mah nga le. Thank you, Jesus. Kha Siangtho tawh kisai soi in tua teng tung dawng in ah. Lungdam ei Topa. Topan hopih hen aw, Topan hopih hen aw, Topan hopih hen aw, Topan hopih lai hen. Inn thungetna zom leh dong in ah, zo nai lo i manin ah, thu i ngetsak takteh inntekten zong thu ngen ziahziah lo hi. Hoih mai tu zong a yang zang nawn lo hiang tu pen. Hi long te ve maw tuni kong soi. Zang nawn lo hiang. Soitena antang a thu ngen khawm, mun khat a thu ngen khawm, thu a vuam thu ngen khawm ziahziah. Nget khop ziahziah mah hi. A yang siate khat pong pai ngen in ah thu ngetsak in ei khuk din a thu i nget a, siate khut nga thu ngetsak leh ong suak mah le kam tuam pau in lana tu lo pen dawh khiukhiu. Tuan cia soi sa mah thu pen i sungah koih ing. I sia pan ai teng soi, ai teng Pasian hopih. Tu Pasian i tanga hong pai siate, thungente pen Pasian kam dana sang ing in. Hoih na sakte amen piang, hoih na sak lo le amen pe lo. Tua kammalte limtaka ngaihsun ing in tu pen nuntakpih ing. Ei pen inn thunget pai heng pen i lawmte dong i sak nuam zaw ai ciang a tu pen. Hoih mah, hi ci. Thun thu ngetsak, nang tu ong thu kingetsak pen dawh hiuhiau inlan, a manteh hoih na sak le amen pia inlan, hoih na sak le amen pia inlan. Ciang tu khit ciang khum khawm ing in, kam kikhum khawm ing in. Tu nang thu ngen, ne ong pai thu ngetsak, nu ngetsak pa pen. Tua na kiho khit teh, ken thu ngetsak nuam bangin a kingak hiam ci panin. Tu lo in ah, nang inn sungah ong pai, thu ngetsak ong pai te pawl, thu ngetsak zawhzawh nawn lo in. Kisai lo. A hiang thu ngetsak tong ei. Hi lo, tua ka soi pen, thu ngen ing a paite. A hiang in ah, lengla kihawh khawm, thu ngen khawm tete pen, kingen khawm sak ziahziah phamawh lo. Thu ngen ing ong pai, thupha ong puakte pen, dawh khiukheu ing, a thute amen piang ziah khum ing, tua khit ciang, i kam pan, tui khum teng, thui teng pau khiang ciang, nuntakpih ing. Tu lo ve nuntakna gah suah lo ve. En thu min ngetsak ziahziah, thupha ong pia ziahziah, ei zong, a thu nget ai cih kisai nawn lo. A thu tuk lai pha ing. A thupha ve deih. Tua, a thu teng, a thu hong hoihsa tuan lo napi in, kei bang sia teng vakpih sei kai ciang a. Piak lo a phamawh hong om a sum. Sum piak lo phamawh hong a, pia nawn lo, pa, zong pam mai, zong a sang teng, zong ai mah suak lo. Tu sum hong a thupi, mahmah tawh kipat hang, a thupi lo tu bang a. Na lungsim pan hong suak velval hi lo le pia lo, na suak, hong suak leh, na inn saping a om lo zah nangawn a piang, hong suak leh. Hong suak zah piang, hong suak ko leh, pia kha zong pia lo. Tapidaw nuntak dan tu dan hi. Naupang mah lai ngin, kei seihna hong soi hi maw. Kei tel dan hi kong soi. Lai khat sa tai me lai soro lam pai tawh maw. Tuni Kha Siangtho thu ahih manin ah, Kha Siangtho pen koi ci dan hong pai hiam cih leh, Sawltak a lian 2, a no 3-na ah, tua ciangin lei tawh kibang meikuang bang pian amaute lakah hong kithehthang a, tuate in mi khempeuh sukha kim hi. Lei tawh a kibang pian, meikuang bang pian. Lei tawh a kibang pian, meikuang bang pian. Lei tawh la kibang pian, meikuang tawh la kibang pian, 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 pian. A pian, a pian ahih manin ah pian cih lilim pen kimu tel lo, kithei tel lo. A hih sitset lo khempeuh pen a pian, pian. Kibang sia zong hi lo, pian cih pen. Khua a mial mahmah laitaka mi muh dan hi. Tu pen Kha Siangtho hong pai dan a soi hi. A tunga a tute i soi hi, tua pen maw. Kha Siangtho deite pulak hi. Tua ahih manin ah in ciah kong soi, Kha Siangtho pen tu dan, tu dan hi cia, a tih ciah taka soi theihna om lo. I sungah bel nungta om, tu pen hong kipia ahi mah pen man mah. Ahi zongin damna hong kum nangin ah, kei bang thu ka nget tak ciangin ah, Kha Siangtho hong kum sukin, vangliatna hong kum sukin, khamuanna hong kum sukin, tuni bang Salvador lau kai cianga, khamuanna Kha Siangtho hong kum sukin. Kha Siangtho pen ai teng. Tua leh Kha Siangtho i cih pen ai teng. Na khem leitung bup ahi ve Kha Siangtho. Tuipi thuk sungah la kizel e. Jonah ngapi ngil sungah am na tawmin hopih e. Tu pen Kha Siangtho hi e. A sang pen a lam e. Hi khempeuh e. Kha Siangtho hi a vekpi ahi. Kha Siangtho pen a min hi a, amah pen a vekpi ahi. Hih zong Kha Siangtho hi sei hi. Aman hih tungtawn kei hopih sei ven. Pasian Kha Siangtho a zat nak leh. Aman na khempeuh zang thei ven, sing le suang a tawm ka zang ci ven. Tua man na khempeuh Kha Siangtho. Tua man koi ci nam, koi ci dan, koi ci dan cih pen a soi ngaihna om lo hi. Amaute khempeuh Kha Siangtho tawh kidim in, Kha Siangtho tawh kidim uh a, tua Kha in amaute namdang pau tawh pau theisakin pau ngeingai uh hi. Tua a nuai simsuk leng. Hih Kha Siangtho kibuak laitakin ah, a kikhopna uh pen inn no khat ah, buk no khat ah kikhawm hi a. Ahi zongin ah hih hun laitakin ah kum sima a kinei ZBCA pawi dan ah a kinei pawi om in ah, tulai ah ZBCA ngam bup bek pai lo in ah ngam khempeuh pai hi amau tu hun lai in ah. Tu hun laitakin ngam khempeuh pai napi in Kha Siangtho a kibuak laitakin ah, tulai ah siampite, makaite, vaihawm siamte, biakinn cingte, pilna nei a kicite pen khua sungah nuamsa takin a om laitakin ah mun khat, buk no khat sungah Kha Siangtho a tung ahi. Ahi zongin ah tua Kha Siangtho a tun takteh, tua Kha Siangtho i otna hung ing, lei a tua khuasung khempeuh zel ahih manin ah siampite pai-in mi khempeuh in tua Kha Siangtho a kibuakna a mit uh tawh mu in a beng uh tawh za hi. Tunin pawi si min in pai laitakin leitungah nopsa in pawi ci pen pawi nopna pawi hi. Leitungah nopna i zon laitakin, pawipi i zon laitakin Kha Siangtho hua lai in a kibuak a, a ngei panin a siampite in hihte zukham hi cihsan hi. Tuni-in sanggamte, Kha Siangtho kibuakna mun pen tua pawi simna mipilte omna mun hi lo-in ah, mi simmawh nungzui ngabengte, thu um mite i kimuhkhopna munah Kha Siangtho na kibuak hi. Tuni-in tua Kha Siangtho a kibuakna mun a telsiam dingin Topa'n hopih ta hen. I pil leh leh Kha Siangtho kibua lo hi. I hauh leh zong kibua sei ngeingei lo hi, hauh lehna munah. Hauh velval, hauh lei, hauh lela cih pen tua hauh lelate en leu cin maw, zuau a soi lo khat zong om lo hi. Lai Siangtho in zuau deih lo hi. A hoih pek a hau om hi, Pasian pek hauhna om hi. Tua ahih manin Kha Siangtho pen hih lai-a pawi sim siampite in Kha Siangtho a tang a kamtuam a paute pen, hihte in kamtuam pau ve aw, a pau pen eima pau ciat in za ve ang aw. Hih zahtak a pau nam tamte hi napi hangin, ahi bangin ah amau pau hi bangin om hiam? Kha Siangtho Pasian nasepna lamdangte i mu hi ci hi hiam aw? Hia, a nuai pek a tuak suk leng. Sawltak a lian 2 a neu, a no 11na a nuai pan sim leng, Pasian nasepna lamdangte a kigenna eima pau ciat in i za hi. A kam uh tawh ahi ci. Pasian nasepna lamdang liante, Pasian sepna lamdang liante, Pasian nasepna lamdang liante ci ei. Siampite zong Pasian mah na pau kha hi ei, hih lai-ah. Pasian sep ahihna amau kam mah in proof. Amau kam mah in huankhan, ahi hang amah in um lo. Lauhuai ngai hi sanggamte. Zukham ci lel uh hi. Zukham ci lel uh hi Kha Siangtho tangte. A man hi. Kha Siangtho tangte pen zukham tawh kibang lel hi. Awlmawh zong nei khol lo, lau zong nei lo, zong hangsan. Zukham mah tawh kibang hi. Tua pen Kha Siangtho kibuak hun lai pek a piang hi in ah, tu hun in ah, ei hih biakinn sungah om a no pen pa lian pen dong in ah, hih Lai Siangtho sunga zukham a bang uh hi a cite ahi lo dingin Topa'n thupha pia hen. Zukham a bang tengin Topa'n thupha pia ta hen. Biakinn no sungah kikhawm lingling, thupi a kisa mahmah, kamtuam a pau ziahziah a ki-it mahmah a neih bang uh a zang khawm dingin Topa'n thupha pia hen. Itna i neih leh zong, itna i neih leh zong hih i sep theih tampi om. Nungzuite danin maw, nungzuite bang i tawh kisai khol lo in ah, a neih sau zang khawm i sung ahih ciangin ah, tu zong thupi hi. Ei piangthak napi in neihsa piangsak lo tampi om ahih ciangah, tangvalpa bangin maw, Jesu kiangah vantung gam tun nangin ci a dongpa dan kitam. In ah hih tawh kisai tampi kong soi nop hi, nai khat bang sat tai manin ah, i thu kong soi nop taktak pen Mate a lian 5na hi in ah, tua lut pan tawng ei hang, a tom sei pen in soi tawng ei. Tua ahih manin ah i nuntaknate sungah a cing zo kuamah om lo hi hang, kuamah ta cing lo hi hang, cing lo hi hang, cing lo cihtak a cing lo hi hang. A cing kuamah om lo hi hang, Pasian muhna belpuan sia bang lel a, mihingte pilna pen nangawn ama mainuai ah a hai pen tawh kibang hi. Tua ahih manin ah Pasian mainuai ah piling ci a kisak theih nang om lo ahih manin ah Pasian mainuai ah kiniamkhiat a, ama deih teng sep ding i hanciam ding pen i tavuan hi. I pawlpi ah Full Gospel hong i phuak a, i pawlpi min Shalom hong i phuak a, Emmanuel hong i phuak hi. Pawlpi dang tampi hong om lai hi. Sia Mung Tawng bangin ah hehpihna thu nak soi lei ahih manin ah hanciam kul lo hi ci hi. Pasian mainuai ah a kicing khat zong om lo hi leh, ahi hangin hanciam kul lo. Nang kicing lo, kei zong kicing lo, tu ka kicin lohna mah tawh hi ciam ing maw leh. Ka kicing lo, kicing lo ka hih manin ah kalsuang lo maw leh. Kicing aw ngei cia kei ciam ing maw leh. Hehpihna suak kei ciam ing maw leh. Mihingte kicing khat zong om lo ahih manin ah Pasian mainuai ah hanciam kul lo maw hi phatawpin. Thasan kul lo maw leh. I lungsim sungah mi khat le nih i huat man peuh a Pasian sawlna om lopi a Paul phuanin Shalom hong ci. Shalom cih pen daihna hi. Na lungsim a dai hia leh? Daihna munah Shalom om bek ahi ve. Daih lohna munah Shalom om hi lo. Emmanuel i cih hang Pasian tawh ei tawh hong omkhawm cihna hi. Pasian a omkhopna mun pen nungah Sia Khai San soi khin ve, ngamdaihna munah amah om. Lungtang dai midik Pasian mainuai ah keiman nei lo hing ci-a Pasian deih teng sep ding a hanciamte sungah Pasian om bek hi. Pasian pen hehpihna ahih manin ah ci a, zi neih napi in hia lai ut, hia lai, hia lai, nungak hoih teng hi teng ente sungah Pasian in na sem hi lo. Kei ngitna lo ka hih manin ah ngitna nuam ing ei ci a, ci taktak a Pasian ing a, a kalsuangte pen Pasian in tha nguan in ompih ahi ve. Ompih ci a khiatna pen ken hih zo lo ka hih ciang man hong ompih ci a khiatna, sem nuam ahih ciang a man hong ompih, hong hilh ci a khiatna, Kha Siangtho pen huhpa cih pen hong huh ing hi in, a kisamte tungah man huh in, huh ing a kisam lote man huh lo, ompih lo. Tua manin hehpihna bek soi in, hehpihna cih pen ken sem zo lo hi ci-in, sep zawh lo tawh nam le nang, nang sungah Kha Siangtho om lo cihna hi ve. Pasian zong na kisam lopi tu tua leh kisam lo cihna hi ve. Tua manin hehpihna bek soi in, a i pawlpi min pen Full Gospel ci hong pen, a tak pen kei muhna man lo in, hehpih ci tak a, hehpih ci tak a ka hehpih hi in, tu ka hehpih pen soi dong ci leng, tua i sum i pia tangte pen, pia 20 le pia 5 tangte ai kici a le, quota kici mah tua. Quota gospel. Full gospel mah kei, kei hehpihna quota gospel hi. Ahi hang i Lai Siangtho tawh taih taktak tawng ci leng, Lai Siangtho tawh kituak lo in i nuntakna le tomsoi mahmah tawng i hun bei ta i manin ah Satan pawlpi kici si. Lai Siangtho pen Pasian kammal hi a, hih tawh kituak a nungta hiam? Hih tawh kituak lo na hih leh a kua? A lang a pa hi ve cin. Leitung a, leitung tawh kizom hi ve cin. Leitung a te pen kua ci? Lai Siangtho pen leitung mite ci cio. Pasian kha tawh kituak a, Pasian tawh kipawl mite, Pasian tate. Tua manin ah Lai Siangtho tawh kituakte pen Pasian tate bek kici hi. Hehpihna om lo in ah ken ai ma sem zo lo ing. Tua hehpihna hong tung ahih manin ah hehpihna hangin kalsuang hiang. Hehpihna in kal hong suangsak hi. Hehpihna in thu ngensak hi. Hehpihna in lai hong simsak hi. Hehpihna in Jesu i bat dongin pai ing hong hanciamsak hi. Jesu a bang lo ing leitungah kuamah om lo a, ahi zongin ah i tup, i pantai, i tup pen in Jesu bat dong pai ing hi. Jesu i bat dong pai ing, pai tantan ing, bah leng zong pai ing, nguahzul zong pai ing, COVID-19 om le zong pai ing, leitungah pul tung le zong pai ing. Tu pen tapidaw ngeina hi. Tapidaw te tavuan hi. Pai ing hiam? I kalsuang tantan ing. Biakinn ah zong pai tantan ing. Tua pen tapidaw te kitangsap thu hi. Jesu in hun zang in hong kipat takteh, tuma in ah hanciam a kulna tawh kisai in ah, Jesu in ni 40 le zan 40 an tang khin hi. Tu khit ciangin ah ni 40 le zan 40 a zawh khit teh, hong pai khit, a zawh khit, gilkial dangtak khit takteh, Satan in zetna zet hi. Tu zetna pen a thuak zawh nanga thungen hi a, tu zetna, Topa aw, hih zetna hong thuaksak in ci a, Jesu pen a thungen hi lo hi. I teling in ah, Jesu in sun 40 le zan 40 an a tan pen, hih zetna pen aman a do zawh nanga thu a ngen hi. Jesu in zetna khempeuh zo hi. Tua manin tunin zetna a do ing pen Pasian le Jesu hi lo in ah nang le kei hi hang. Zetna pen a do ing hi hang eite. Satan in hih suang pen khomun suaksak ziau ve. Ne ziau ve dong gilkial mai lo maw ci laitakin Jesu in khuk dinin, Pa aw, ka suaksak ing hi a ci hi a. Pa dong hi a, Jesu in. Ama thu a man khensat hi ven. Eima thu a i khensat theih nangin ah, i kal i suan zawh nangin ah, tha hong nguan pen Kha Siangtho hi. Pa hong dopih pen piak Kha Siangtho hi a, ei lam panin ah zetna pen ei do ing hi. Zetna pen ei do ing hi. Tuni a la pen a phuakpa in ah, tuni a khuaiza pen a phuakpa in ah tampi tak phuak ta hoih mahmah. Ling pen a pe ling hi lo hi ngai, ling i sik hun tampi om hi, tapidaw nuntakna. Suang tung i sik hun tampi om hi, tui i kikei tawh i pal hun om hi, mual tung i kah tuk ding a kisam om hi. Leitung ahih manin ah natna satnate zong i do hun om hi nga, a tawpna si lai hi hang, sihna i pasal in sisan ding hi, na zi na tate zong i sisan lai hi. Kawng a man ve vua, hun lo pha lo a si bang si. COVID-19 in mi tampi sisan si, Pasian hehpihna tawh ei i dam ahi ven. Sihna dong ciang tawh thuak tong hi hang, zetna hite i thuak tong hi. Hite do tong hi hang, nawk tong hi hang, i kantan theih om lo hi. Tua hunin tu i do zawh nangin thu ngen ing hi hang. Tua do ing pen eimah, eimah hi hang. Pasian zo khin hi. Tua zo khin pa tawh kalsuan en na pelh leh, hih lai haksatna pelhin, hih ci paikawi, paikawi lecin, Jesu hangin si ngam kici lo hi. Nungzui khempeuh, nungzui khempeuh kithat, thahna bek tawh a nuntakna uh bei hi. Nungzuite cih sadah ei nangawn Jesu zuite ve ang. Sihna om le sih ngam ing hi ta hi sanggamte. Jesu hangin, Jesu ingin. Ya, Mate a lian 5 a no 3na. Kha thu lamah zawngkhal a kisa, kha thu lamah zawngkhal a kisate sungah vantung ki-ukna thu om ahih manin thupha ngah mi ahi hi. Kha thu lamah zawngkhal kisa cih tak ciangin ah kei dan a ya nung ngual pen a khong in hih lai-ah sei dei takteh ya nungah om in, let pai cih takin hahamte pawl, kha thu lamah zawngkhal kisate pawl. A soi nopna hi lo hi. Kha thu lamah zawngkhal kisa cih tak ciangin ah kha biakpiakna om takteh a mai-ah pai in pulpit tawng kahto in a lam lenlente pen kha thu ah zawngkhal a kisate ve. Kha thu lamah zawngkhal a kisate maw. Kha thu ah zawngkhal na kisak leh kha biakpiakna lunggulh ing. Tu pen zawngkhal na kisakna kitel na hih cianga, na zawngkhal lam kitel na hih cianga nang pen kha sungah bual phei na hi ve. Zawngkhal lam phawk mel lo, phamawhsa mel lo, khe la lok lo, khut la lam lo cih pen kha thu pen a awlmawh lo teng hi ve. Awlmawh ngiat lo, thu a sim ngiat lo tengin a kim pan a ngei pan hi ciah en ahi ve. Kha thu lamah zawngkhal a kisate in a sungah kibual in lam lenlen uh hi. Tua pen kha thu lamah zawngkhal a kisate tungah vantung ki-ukna thu om ahih manin ah vantung ki-ukna thu om ahih manin thupha ngah mi ahi hi. Kha thu lamah a liang lenlen a, dangtak kisa a, Kha Siangtho kibuakna mun delh a, Kha Siangtho biakpiakna mun a bawmte tungah vantung ki-ukna thu om pan hi. A ngei-ate tungah ci lo hi. Zawngkhal kisa hi hang kha thu lamah, kha thu lamah zawngkhal kisa ngaungau hi hang. Dai in a thum a tau mite tungah Pasian in amaute hehnem ding ahih manin ah thupha ngah mi ahi uh hi. Amau hehnem ding, Pasian in amaute hehnem ding ahih manin thupha ngah mi ahi uh hi. Dah in thum in tau, Pasian kiangah tauna hi. Ei pawl ni khat a vei ah thu ngen. Pasian kiangah dah a thum a tau ing hiang. USA i tun hangin ah i sanggamte i mitkha vei khat din ah, vei khat khat khamtung amah amte phawk in ah, vei khat an nek nei lote phawk in, vei khat Pasian ingah an tangte hong phawk in ah thu ngen ing hiang. I pawl sungah a dam lote hong vei khat phawk in ah thu ngen ing hiang. I pawl sungah an ne zo lote hong phawk ing hiang. I pawl sungah ihmu zo lo, ihmu thei lo, zan hong zan bangah zang thei lote hong in ah thu ngetsak ing hiang cihna hi. Dah in a thum, thum ing tau ing. Tuate Pasian in hehnem ding ahih manin ah thupha ngah mi ahi uh hi. A lungnem mite Pasian in, a lungnem mite in Pasian ciamsa leitang ngah ding uh ahih manin thupha ngah mi ahi uh hi. In cia i soi lungnem lo hang a, khat le nih hong tung hang a heh man hang a, pawl phuante pawl hi ahi a soi maw. Kei soi lo ahi, Lai Siangtho sim ahi. Lungnem ing, lungnem ing. Pasian in hong sawl hi leh phuan in. Pasian in hong sawl hi leh kei zong hong huh nuam ing. Pasian sawlna ahi nak leh kuamah tan dal zo lo hi. Pawl phot pen phot leng hi. Leitung bup ah Pasian pawlpi a dim in kisam hi. Ahi hang Pasian phut pawlpi a hi kisam maw. Heh man hang a pawlpi a phuan hi lo, hiah hi lai-ah hong soi ve. A lungnem mite Pasian in, Pasian ciamsa leitang, a lungnem lote ci lo hi, a lungnemte, a lungnemte, lungnem lote hi leh Pasian ciamsa leitang ngah lo ahih manin, tua pen kei simna maw. A Lai Siangtho sungah a lungnem mite Pasian ciamsa leitang ngah ding uh ahih manin thupha ngah. A lukna, Pasian deih teng sep ding a hanciam, Pasian deih teng sep ding a hanciamte Pasian in lungkimna ngahsak ding ahih manin thupha ngah mi ahi uh hi. Sagihna, midangte a hehpih mite tungah Pasian in hehpihna pia ding ahih manin ah thupha ngah mi ahi hi. Mi it thei, it thei lo cih pen hehpihna hi. Hehpih cih tak ciangin ah lam ngei a khutdawh ngen a omte pen hehpih dan bekin tuat hi hang, ka bitin kei bang. Nong koici na hi uh hiam? A dam lo a zato tungte hehpih ci hi hang. Ahi hang, a hau mahmahte tu laitakin ah, in cia soi mah bang Bill Gates te hong hehpih huai mai a zi ta ni ven. Nang hau mah sak a lungsim ngim mang ven mah. Sum le pai hong tu dan a, in ah. Mi khempeuh nang hehpih kisam hi. Mi khempeuh ka hehpih kisam hi ci vo. Kei hehpih kisam ngiat ci vo. Nang i hehpih, kei le, kei, mi khempeuh hehpih kisam hi. Kei zong ing, vei tampi tak, tuan cia ka soi dan in ah, siate hong pawlpi tawh ka soi mah bangin ah, siate hong tawh ka hawm suah hun vei tampi om hi. Ka hehpih zawh loh hun tampi om hi. Siate hang hehpih kul hi. Hehpih cih tak ciangin amau pen zawng in, hih zo lo in, na in cih hi lo hi. Mi khempeuh hehpih kisam hi hang. Kisam ngiat hi hang. Hun sau le soi nuam lai hi hang in ah. Nang uh bel, ei bel a nai tawh gamta pian hi ciang a, a A nai hong cin to ciah teh i lungsim khat cia meikuang bangin ah hong lok to bangin zinglam ciang biakpiakna i leh hun a hawm sawh longin Topan thupha hong pia hen aw. A lungnem mite, lungsim takpi tawh Pasian a zong mite in Pasian, lungsim takpi tawh Pasian a zong mite in Pasian mu ding uh ahih manin thupha ngah mi ahi hi. Lungsim takpi kilem nading deihin a hanciam mite. Hih kilem nading deihin a hanciam mite cih tak ciangin ah kilem nang i deih hiam? Leitungah cikmah hunin kilem nang om lo hi. Kilem ahi zongin ah kilem nang na deih tantan hiam? Pawlpi sungah kilem nang haksa mang hi. Ahi zongin ah kilem nang deihin ah thu na ngen hiam? Kilem nang deihin na hanciam hiam? Hanciam ing hiang. Nang hanciam hangin kilem pah ing danin ken nidang tuat hing. Kei hanciam hang kilem lo hi. Ahi hang hanciamna khawl lo hiang. Hanciam kul. Ei seping pen ai kilemsak maw ai? Hanciam ing. A kilemsak ing pen tungah pa hi. Ei seping pen hanciamna. Kilem nading deihin a hanciam mite Pasian in, Pasian tate cihna ngah ding uh ahih manin thupha ngah mi ahi hi. Pasian deih teng sep, Pasian deih bang, Pasian deihna bangin a gamtat manin bawlsiatna a thuak mite vantung ki-ukna sungah a omte ahih manin thupha ngah mi ahi uh hi. Midangte in keima hangin a man loin hong bawl, a man lopi-in hong simmawhin hong bawlsia a, amah a nam tuamtuam hong gen uh ciangin thupha ngah mi ahi uh hi. Note adingin vantungah thaman lianpi hong kikoih kholsak ahih manin tua bang na tuah uh ciangin nuamin na lungdam un. Stockte khan zawhzawh ciang ci lo hi. Hauhna ci lo hi. Simmawhna, Pasian hangin na khitui a luan leh, Pasian ingin na gimnate, Pa ingin na gimnate beng kiciaptehsak ahih lam zong i phawk ing kisam hi. In bawlsiatna, Pasian ingin ah kipiakkhiatna, ne lo dawn lo piakkhiatna. Kei bang lian nuin nai lang bang ka sam metsakin hong fili zan ai. I nai sa zong tu bang na nai i fili king kisam hi aw. Kei tung ang pian ci lo ken. Pasian ei hi sih nai. Keima min tawh naupang khat nangawn tuisik hai khat a suah min ci sung hi. Thupi hi, Pasian min tawh ahi ing. Veng le pamte ing muh ciangin ah nopcing sa pawh nung tun pha dawm, tun pha dawm ta ngin. Nauh ci engin ah kong soi pen. Nidang pen i sei dei pian hong, laisak pian hong pen. Emmanuel te Salem te hong kap na pian hong i kilawm ai ve. Tun dawm nawn o. Dik lei ta. Pasian in i kalsuannate pen baih lo hi. Pasian in a cih le baih lo hi. Baih lo hi. Bethsaida bual la a lumpa kum 38 sung lum khin in ah, a yang Jesu in, "Tho inla, na phekpuan la pai in," ci hi. Ei pawl sungah a kal khin tam pian ta hiang. A tamzaw in i no tungah i khanna kum 30 bang, kum 40 bang mah i khankhiatna hi napi in, i kal leh tak ciangin ah an ne zo nawn lo, an ka nek ciang ka ngilna, kal nih ka om zong haksa sam mai a ci pen tam mahmah sia hi ve. I no tungah i khankhiatna kum 30, kum 40 bang i omna i kal leh takteh, an zong ne sei nawn, nong zong lum sei nawn, nong zong i mu, kei bang ka ci mah hi. Kei bang kei lupna ka khua va zum mah hi. Nidang tawh ci mah hiam a ci hi liang e, kei lum ngei lo kai ciang maw. Tua lai zum ah nidang bel ka pu in ah a lum hi ing in ah. Tua zum a lum kai ciang zan a huih vat lai December sak huih in vut ziahziah ciang a lup bel haksa sak pi puan kikhuh ciang kikhuh cipin dam a lum in tu tawh ihmu in tu bel haksa mah e. In pa i khankhiatna hi, i khankhiatna khua na tawm i pai leh takteh kum 10 kikal vevek, kum 20 zong kihal nai lo, kum 10 khitteh i pai leh pen om zo nawn hong an hong ne sei nawn hong ci veng maw. Ai leh hih lai-a Bethsaida bual a a lumpa kum hoih za a lup? Ai za e. Kum 38 sung a lum cippa Jesu in ai ci, "Tho in, na lupna puan la," ai ci, "pai o," ci. Ei kum 10 phakin pan an ne sei nawn hong ci. Kum 10 phakin pan lampi sei nawn hong, mawtaw tuang sei nawn hong, vanleng cih lo. Kum 38 a lumpa Jesu in ahi ci. Pai in. Na phekpuan la pai in. Kum 38 sung tawntung tung a pai thei lo lupna tungah a lumpa pen Jesu in pai a sawl hi. A lampi a sei hia leh? A paina a sei hia? A inn a thei lai hia? Koi lai lampi dang tawh ding, ai tawh ding, nambat ai zah pai ing ci. Kum 38 a na pan thei lo hi. Thei lo ahih manin ah kum 38 pangin ai kisam. Lam hi ding kisam hi. Jesu in sawl maw sawl lo? Lai Siangtho sawm lo hi. Tho inla na phekpuan la pai in a ci takteh, tho a, a phekpuan a paipa pen Jesu in nungzui mihing 5000 bang a neih hang, a teltuam 11te bang a teltuam hang, khat ta bek lam hi la sawl lo hi. A inn a kha in, biakinn a va paipih in, siampite kiangah va kha in, a melsitte kiangah va kha in ci-in ah Jesu in a sawl khat bek om lo hi. Tuni-in Pasian aw na za hiam? Tuni-in Pasian aw ka za hiam? Pasian in nang hong sawl hiam? Pasian in sem dingin kalsuang khia dingin sawl hiam? Tuni-in kal i suan takteh Pasian in a pen, Kha Siangtho pen in ciah i soisa mah bangin a kisoisei lo ahih manin ah, na zingvai in kisoisei lo hi. Lamsuk i tuah hun om ing hi. Lamto i pai hun om ing hi. Hih lai-a phekpuapa a inn a tun nangin ah mi aizah tawh kiho kul ing hiam? Ka lampi koi lai hiam? Kei nong thei hiam? Kei tupa hing, amah le amah kimeiset sapa ing hi. Naupangte tuah le zong kimeiset khang hi, khat a tuah le lam ka bom tuak le zong a pai nang thei lo ahih manin ah mi a muh peuhpeuh tawh kiho kul ing hi. Dong ing hi. A hilh loh kha mawng hi. Midangte in a hilh loh kha mawng hi. Vei tampi tak mi a dot kul khang hi, inn a tun theih nangin. Tuni-in Pasian aw i zak takteh, Pasian hopih takteh pawlkhatte in za a za tel takin ka pai nang mun, a biakinn, a mun, a inn ka tel loh in ah paikhia lo hing ci hi. Sanggamte tuni-in soi nuam ing. Pasian aw na za hiam? Hih zah Pasian aw pen hawm thawh dek lo hing, kei bang sim zo vet lo hing. Pasian aw vive hi. Pasian aw za lo ving na cih khak leh khia ding hi ci. Pasian aw vive hi. Tuni-in Pasian nasemte, Pasian in kalsuangte, Pasian nung a zuite, Pasian nasem ka cih ciang i mitsa in sia a kici teng na mu kha uh hiam hih lai-a i siate? I vekpi in nang le kei Pasian nasem hi hang. Tuni-in a sum biakpiak zong Pasian nasem na hi ve. Tuni-in a biakinn nong pai zong Pasian nasem na hi ve. Nang kua kingaihsun na hiam? Vei khat ciang Pasian nasem hoih cih ciangin ah en evangelist a kuankhia singlamteh tungah si ahi leh 11 a na teng hong pawh Pasian nasem sa hi hang. Soi tawng ci leng, soi khia le la mai leng. Soi khia le lau tawng e. Pasian nasem hi ve hi hang i vekpi in. Tuni-in nong kikhop pen Pasian nasem hi teh. Biakinn sungah na om Pasian nasem hi teh. Inn sungah an na huan, na pasal in na huan, na tate an na piak, kumpipa an na pian thawk hi na hi ve. Pasian nasem in, Pasian sathau nilhpa an na pian ahi ve. Tuni-in na ta an na piak nangawn, na tanu na tapa zun na siaksak, a tadap na laih nangawn Pasian nasem na hi. Pasian nasem loin kingaihsun kha un. Tuni-in Pasian nasepna sungah, Pasian in kalsuanna sungah, i leitung nuntakna sungah Pasian aw hong tun takteh Pasian in za a za sponsor hong piang in ah ei le ei lampi theisa in ah a pai ing in ah Pasian a hopihna kei bang Lai Siangtho sung mu lo hi. Va pai un, va hih un. Nung in ah khangnote hun ah pulak khin ing in ah mittawpa nangawn Pasian in a lawnsak teh buan mu in ah a mit a hih khit takteh ai kisam lai. Salom bual ah va pai in. Salom cih pen a khiatna ai Lai Siangtho in ci tektek a, sawl a cihna ci tektek a, kitel lei. Pasian hong sawlna a sep takteh, Pasian hong sawlna i sep takteh a mit vak pan hi, hih pa zong. Tuni-in tho inla pai in a cih pa Pasian in a pai khit takteh, sawl teng a sep khit takteh gualzawhna ngah pan hi. Tuni-in tupna lianpi nei hi hang. I pawlpi in biakinn lam ing. Thu ngen ziahziah. Hoih. A dang e le vision ai teng om lai. Mi a kosei i te bangte vision sangpi nei hi hang. Lungdam hi hang. Mailam ciangin ah tangah sang hong phuan ing. Lai Siangtho sang hong phuan ing. Ei teng a sia om ing. Ei mi masa teng maw. I tate teng pen en Lai Siangtho hi, Pasian thu hi ling. Ta inn that sawm bang bang lamto zihziang, sang naupang 1000 bang nei ing, sia bek ai za khat ing, vision lianpi nei hi hang, hoih hi hang, hoih hi. Jesu zong mihonpi kawmah Jairus, Pasian thu ngen in a om laitakin ah Jairus i cih pen biakinn cing hi a, nidang a biakinn cing hi cihte pen mi hau mah, mi citang mah, mi kuamah a nawk zawh lohte bekin biakinn a cing hi a. Tu laitakin tuat leng, Tulsa a, a lian penpa, za lian penpa hi hawh leh siamna siam penpa, hat penpa hi khang hi. Nidang a biakinn cingte. Hih biakinn cingpan Jesu kiangah Jairus in, Jesu aw, ka tanu si khin ta hi. Nang pai in ah, hi lecin dam ing hi ci-in ah, tupan a soitak Jesu mai-ah khukdin in maw, khukdin in, Bok in ah a om takteh Jesu in aw ci-in ah a inn ah pai ing in ah kisawi hi. Tua hun laitakin ah Jesu in ai ci, hong lawng khat om hi ci hi. Peter in ai ci, Siapa lawlawm, hong lawng om na cih a koici dan, mi zia ta na hia, am ta na hia, nei mut loh zawh a sawt tawh. Am ta maw nang biambuam, mi zan nang khoi khasi. Peter in tei phei zang nang maw Jesu pen. Ahi hang, tua hun laitakin ah, tua thu a pian laitakin ah mihonpi pen om zihziah hi-in ah Jesu in tua teng hek in ah, mihonpi kawmah Jesu a pai ve. Mi tampi takin Jesu a hoih kha hi. Jesu hoih kha hi. Peter zong tel mahmah ahih manin ah, Jesu aw, nang hong hoih kha mi zah kawmah a kuan hong lawng na hiam? A kuan hong lawng na hi vuam ci na hi hiam? Hemham ci hi ve. Ahi hang Jesu in ai ci, kei hong lawng khat om hi. Jesu a lawng mi ahi zah, mi tampi in Jesu lawng napi in Jesu tel pen kua? Khat bek hi. Tunin Jesu i lawn khakna Jesu in a tel takpi mah hiam? Tunin ka hualsipna Jesu in a tel mah hiam? Tapidaw nuntakna pen hih bangin ka ngaihsut takteh, ei tapidaw pen in ciah ka soi mah, hong soi leng, hong soi tong ka cih tun soi tong in ah, ka nu ngilsuak kam lai-a kei pulpit tungah la lam ngei kai ve. An sukhawm khat kila ding, khat kinusia ding cih khat tu bang lot ngah lai kai ve. Ka nu ngil sungah sanih ka fak a ka sak hi ei tu. No pule zia ka nu pen dong na ua. Lot ngah lai veng tu la, ka tawm a. Ka nu ngil sung sanih, ka no tung pana ka kilat leih masiah mah. Ka let leih masiah te ciang ka pulpit tungah am ngei kha ding. Ka cinopna ah ei Zomite lilim pen i no tung panin a Pasian thu a sei hi hang a, sei dei le koici sei dei, sei dei ing, sei deite koici a khuang tumsak ing, koici la hihsak ing, koici dan a pai kalsuang, kha biakpiaknate koici kha biakpiakna cih khempeuh pen automatic a i seisa hi. I vekpi a sei khin hi hang. Tua ahih manin ah pawlpi makai hi taleng, sia hi taleng, khuaizah dida ite bangte hi taleng, Jesu pen en koici let. Kei mawh muhna hi bel, i lai soi ngei lo, soi ngei na hong kilam in na, vei tampi soi khin ing. Khamtung ngam ka pai lai. Ei mi khempeuh in Jesu pen i cia leh ni vei cia. I Jesu. Jesu ei, biakinn lam nuam ngei kino. Tukum peuhmah. Tutung peuhmah. Pasal deih. Maw taw. Ahi a puan deih. Zi deih. Inn deih. Ka si tok. Koi pen hing ka Topa. Koi pen leizong ka Topa. Topa, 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 Topa. Tuni ka worship a nuam hi a. Ka theih phatawpin kong phat hi ei. Tha na ngah hi a. Tua kan tha na ngah lo ka cihna om nawn lo vei Topa. Ka siamna khempeuh suak khin hi veng. Ci hi hang. Ei tapidawte in ah Jesu pen i lam an len hi hang sanggamte. Laih tang hi hang. Laih hun ta. Laih hun ta. Jesu pen koici na ding. Come on. Come on. Jesu hi ci na let nak leh nang mithah kul lo hi. Na mit silal in. Pawlpi buainate a kipan in, innsung buainate a kipan in ah, sum le pai buainate a kipan in ah, na mit silal in. Ei tavuan pen hi lam ah khut Jesu le ning hiam? I khut hi lam hi sak nang. I buaina, na dam lohna, ka zawngkhalna, ka cihmawhnate tawh ci koih la, i khut hi lam ah koih hiam? Hi lam ah i khut ngang hiam? Jesu nung a koih lo, Jesu pen mai koih hiam? Amen. Topa'n hopih ta hen. Topa'n kizawhna nguan ta hen. Topa'n kizosak ngiat ta hen. Tu hi kisap. Jesu paipaina a pai ing in ah, a to le to ngam ing in, i mit a si ngam in Topa'n thupha hong pia hen. Jesu na sep ciangin ah, tua i cih mah bangin ah, Jesu pen za a za, amah pen a khensatna sa pen a om hiam cih leh, Jairus inn ah kum, biakinn cingpa tungah kiangah a pai ing a, a pai laitakin, ai ci, numei khat in lawng a tua pen na dam khin hi ci-in ah Jesu dingin tua teng khempeuh phisian phot hi. Tunin pawlpi in biakinn i lam laitakin ah, tupna lianpi sangin te lam ing, mission sem ziahziah ing, Sunday school a kipan, a tangah sangte a kipan, tua in ciah soi sa hi, Sunday, Lai Siangtho sangte phuan ing i cih, i ngimna pantai am velval laitakin ah, biakinn pite i lam sawm laitakin, numeinu i hong lawnkhakna i lungngai kha hiam? Jesu danin, Jesu bangin numeinu upna tak tawh a lawng pen i dinpih hiam? Tupna i neih laitakin vei khat ciangin en tum velval kei bang, sangkai ci kah velval in, ka zi ka ta vak nawn lo kha nawngin i om memmai hi. Kah ing pen kah ing hi. Biakinn pen lam ing hi. Sunday school, mission te sep ing hi. Lai Siangtho sangte deihtak a phuan ing hi, bawl ing hi. Ai leh tu laitaka Jesu danin, Jesu lam pai in, Jairus inn ah pai in a kisawi laitakin lam kawmkal panin ah numeinu lawnna hangin Jesu lam ngei ah khawh din bangin, a din khawl bangin a lawng, hong lawng. I pawlpi mi a kisamte tungah a lawng kha Jesu omte hangin ah i din khawl ngam hiam? Tunin Jesu in nang hong deih manin i paina mun panin i ding ngam hiam? Zi nei nai lote, pasal deihte, zi deihte aw, a dam nuamte aw, hih bangin ah i om laitakin ah hih mun panin dam lo ka hih manin ah hih ci-in ka om kul ing hi. Hih lai munah ka om manin ah hih ni-in, hih mei in hong kap ahih manin ah mei hong kap nuamsa lo ka hih leh hih lamah ka kihei leng mei in hong kap nawn lo hi. Hih lamah ding nginge, zi hong deih man zi nei si lo na hih leh kihei phei lo lo. Hih lam en lo lo. Dam thei lo na hih leh, hih lai-ah ding pen dam thei lo na hih leh kihei phei lo in. Hih lam en in. Kihei in. Jesu in tua hong sam hi. Kihei lah ken. Vei khat ciangin i sepna company mun pen thupha i sanna mun hi mah a, mi tampi in heisan ngam lo hi hang. I san thuphate i nget ciangin ah i sa sum ip lah manin ah hei ing a kikul, a kul pipi pen hei ngam lo hi hang. Pawlkhatte hei na piangin ah i muhsa teng mah mu lo, mi lai ci omte tan cia vei khat hei lele a pawlkhatte ci bang a om i ci manin ah natna in hong bawh hi. Dam lohna in hong bawh hi. Lungbuaina in hong bawh hi. Tunin mavang lo kisa hi leh na dinna a man lo hi lala a lamdang hi lo hi. Kihei in. Kihei tak ciangin a ciang ciang ka soi bau hih lai-ah, hih lai i muh teng pen kihei, i kihei takteh mu nuam nawn seu lel in. Hih lam mah tangtakin hak in, tawldam takin. Vial khat na tun man Topan nang ingin a koih thupha pen tu tawh hong dawn tuang hi. Kihei ngam lak in, kihei ngam lel in, kihei ngam lel in. Tu laitaka na din mun lawhcing kisa lo na hih leh kihei lel in. Tu laitaka na omna pen buai kisa na hih leh kihei in. Sinngim kisa, lungngim kisa na hih leh kihei in. Tungin Topan thupha hong pia hen. Ka man nangin ah Mangmuhna thu a pulak den, a tamzaw a pulak kei theihna, Seventh-day te bel a pulak ngiat amau. Hih lai-ah om Sia Thawng Kim tu lo dangte bel pulak mai. Kei et pen hi kong soi maw. Sia Thawng Kim Hosanna siapa in ah Mangmuhna thu, vantung gam thu nak soi mah hi. In ken ngai sei. Ka ngai tak, ka et takteh ama thusoite ken sang a mai. Ken kei sanna tawh kibang lo zong om veve. A yang hi ciak pin ka et takteh ken hoih ka sak mang, hoih a sa pen tawm mahmah hi. A hang pen kuaman view lo. Tua pen na ka sakte na khat hi. Sitokte buaipihna zing le zingtakin ah i nasep ing, i sum le pai tawh buai, i buai a, ahi zongin ah vantung thu a kisoina mun pen kuaman a za nuam hi lo, om lo hi hang. YouTube ah in ciak ka soi sa mah bangin ah a ki-view te ka et tak ciangin ah dang na lel khat hi, Pasian thusoi teng pen ki-view zihziah napi in thu taktak pen ki-view khol lo hi. Tua ahih manin ah i kha ah, i kha lamah vantung gam lam tawh a kinai pen kitawm mahmah hi cih pen kei muhna hi. Tua ahih manin ah ka kha sia hi. Vantung gam tawh kikhol a pian hi hang. Hih Mangmuhna pulak thei cih pen kei bang Mangmuhna soisih nang khuan lim om nai lo. Hih Mangmuhna a pulak thei mi ing pen Lai Siangtho a patpat a tawp dong a lihla zo mah te ken pulak ngam. Pulak thei, sei, tel zo pan. Mangmuhna ahih manin ah. Tua manin hih Mangmuhna kipulak kha in awlmawh lo. Mangmuhna cih pen vantung thu le leitung thu hi in. Hihte nih thu pen awlmawh lo cih pen i kisam om ahi ve. Leitung bek a buai lai cihna hi, vantung thu tawh buai nai lo cih pen. Tua manin tunin vantung thu tawh buai in Topan thupha hong pia hen Zomite. Zomi sungah na ka sak thu maw. Hih pen vantung thu tawh kibuai nai lo. Lai Siangtho phung sungah te ken na zat mah ka hih cianga mawtaw hawl sun khuasapai bang ngai se ia ken. Tua hih cianga Topa tung lungdam ko in. Ngai, ngai lungdam ko kam, kei DoorDash hawl ka hih cianga ngai, ngai, ngai lungdam ko. Lungdam ko ko. Topa Pasian aw, hih zah taka Zomite nung it tun kei bang en ve ci DoorDash hawl ten sing ve cin. Tulsa hi lawng pan view sa, downtown puak hun om e. Downtown pan ya Spring lam puak hun om e. Tulsa sung i cia kim vel view view hi, ni khat sungah maw, vial tampi a kipai. Kei zong na sia kisam mah ka hia, Topa Pasian aw, Zomite aw tawh nangmah thu zah taka tun kei bangin ka mawtaw sung pan hong yai hong yai hong yai hong Tulsa khua sung na ngam na thu kizel lo maw? Ai bang Zomite thupha hong pia lo na hiam ci kai ve. Tu ka cih ka kawma ka cih laitaka tua leng tong kam khen hi. Interview na khat ka ngak, ka ngaih pen fawk hai en. Hih Lai Siangtho a vei a sim nia cih cianga a patpat mangmuh pen mate panana mangmuhna ciang vei nih ka sim. Tu pen Lai Siangtho awkhumin hong kicialin nai khat pek lian kipia cih pen za khai. Aw, hih phung sunga om Lai Siangtho pen TDM pen a vek zat nam nih om ta, nam khat pen hin lungdam sia Topa, Topa hi ang thupha hong pia lo hia ka cih kawmkala dollar nai khat pek liat sang ung cih pen hong lut lian e. Hih peuhmah Mangkangte sponsor hi ta cia mawtaw hawl kawm ka GPS bei tai cianga mawtaw tuak khen lo kha maw cia mawtaw tuak khen. Ka van puak pen lai-in Mangkangte kong mai a tun. Tu lian laitaka a dang ngaihsun lo. Aw, a ya hun bia pek pana en a Mangkangte inn kong bianga an tun hi zen hi ve. DoorDash hawl pen na siat dan hi. Tulsa bekah DoorDash kihawl ziahziah hi ve. Mangkangte pen a ya ta hi thupha sang. A inn kong mai tawma an kipuak hi ven. Ahi mah ngai ve maw Topa ci, Topan hopih dikdek sen. Lai Siangtho hih phung sungah omte nangawn pen ngamdangte sponsor tawh a om hi zen hi. Ken na sa kai ve tu. USA in zahtak a thupha sang ahi hang a neih sau pek hi ahi man. Ei pen aw tawh i khum nangawn pilna nei lo khatin Kawlngam pana dollar pek liat sang ci pen dawi lo ahi aw. Kei bang sang ngei lo. No mu ya. Kei bang Kawlngam pan dollar pek liat sang ngei lo. Kawlngam pan maw. Pilna nei lo khatin hih Pasian kammal simna hanga dollar pek liat la hoih sa ing. A zatna a man le, a zatna a man lo le thupha suak lo hi sanggamte. Hih kha sia hi ve. Topa Pasian Zomite in hih zahta nang ung itin nangma thu thupisak napi in ahi bangin ah thupha hong pia lo na hiam? Ken kei thupha sang kisa lo. Sanggamte la zong khamawh sa lo. Falam le Khalkha hong tawh ka kitehteh ei van ka sosoi sa hi. Falam te hong Khalkha hong tawh ei pen US te kibang ta i sen. I lampite, i tui zat dan, i mei zat dante. Zongam a ve zong pen. Zongam mualtung veve Topa Pasian Zomite i bang hi zahtakin ah hong deih na hiam ci-in ah ken na sa kei ve. Zomite in thupha i san theih nangin ah i kipiakkhiatna tawm hi. Pasian in leng zong a val sungah kipia zo kuamah om lo hiam? Ngah nop mana sem kitam ahih manin ah thupha ei tungah luang lo hi. Inn ciah i tate ka soi bangin ah. Tua ahih manin i ngam le i lei in thupha i san theih nangin ah i neihsate mah tawh i satangte sit loin sum le pai bek en o dong sanggamte, sum le pai tak kinungtai zenzen lo hi. Sum le pai nang na dam nak le om taw, om taw, om taw. Sum cih sanah hih lei sungah om suang manphate nangawn Pasian bawlsa hi. Suang manpha no cik nangawn Pasian bawlsa hi. Tuate len kha nai lo hiam? Pasian hong pia nuam leh nak baih le hi. A ze kingah ei kifit nai lo hi, manah ngah lo hi lalin. Kifit leng Topan nong dakpiak leng ven. Tun zong ai mah i neih loh nangawn nidangah i kithusuahpih ngeisate ai mah i muh nawn lopi. Million i suah nai loh nangawn, inn zong i pay off nai loh na tawm, nidangah i kisolh pipih, na ai sep khop pipih, biakinn sungah Pasian i phat khop pipihte nangawn dawi in i mu sei ve. Koicia Pasian hauh nang piang, nopna daih nang piang. Kingaihsun leng e. Tua ahih manin Pasian i ngaihnak le i sumte iksik lo hiang, i thatang iksik lo hiang, a phuh a khah piang hiang. Tui le thupha sang hiang. Kawlngam panin ah ngamdangah Lai Siangtho sang kang hong, ahi lo leh full scholarship ngah hong om ciang, tuan ciang ka soi sa mah bang na ka sak ding soi hing in ah. Selfie kizaih in ka tapa ka tanu full scholarship ngah ta in cin Facebook sungah tuang lenlan in a tate sangkang hong pai pet mah in. Lai Siangtho hong sin pet mah in kum 4 a zawh mah a, a pa in tu kiphatsakna lungtang a sungah nguan khin ta hi cianga kum 4 a zawh mah a, a tapa sungah kiphatsakna lut hi. Kiphatsak mang, kiphatsak mang ta hi ang Zomite. Zo, tu laitak doctor sasa hong en, na ngaihsun ngeu no. Zi a neih lam, sanggam a neih lam, kei bang nung deuh ma sei pan. A sanggamte hong ai za nei a, zi a punot ko. Vei khat hong kimei set lo hi ven lawmpa. Ei hong hi leng. Kan zi tawh ka kiten lai-in tu kumpi nuang pai in maw. Vok tui a ngawn maw. Bawng tui a ngawn maw. Sum tui a ngai in maw. Tu hotel ang lumsak in maw. Vei tampi soi hiang. Doctor sasan vei khat zong soi nai lo hi kei zangna, kei bang ngai ka kisak mahmah. A kam soite. A siat huai hiang, kingaihsun hiang. Na ngai kisa na hiam? Sangkai nga pai pan, Zangkung vanleng zong tuang nai lo, vanleng zong, kei bang Zogam a nak soi veng e. Vantunga tuang, vantunga, sorry. Vantunga pai vanleng nangawn tuang ngam in, Pasian kammal a um ngam lo Zomite, Pasian thu um kici lai veng. Vantunga tuang, vantunga pai valval. Kia ing in sing ci ngaihsun zong ngaihsun ngam lo, ngaihsun sei lo, muang mahmah, ihmu phiauphiau lai. Pasian kammal muang taka zan tawntung ihmu thei lo. Pasian a um lo hi ve. Vanleng tuang tongin kesuk le ka tapa sing ci. Ngaih zong ngaihsut a nei lo, muan cih taka muang, vanleng pen muan cih taka muang. Pasian sang muang zong selfie bang kisai in, ka tapa ka tu sangkang hi ta. Buai la nai lo, Facebook sung kipasak. Na tapa sang a kah pen hoih mah, Pasian tung lungdam ko zong Facebook sang. Ei pen kiphatsak paih hi mana Facebook tungah tung ei ve. Kiphatsakna hong luah, a nu a pa ei hong luah i cih i tate va luah. Lai Siangtho sang a buai a lak ma dawi suak khin. Lai Siangtho sang kah nangawn dawi suak ei le a kah lote ai bang. Lai Siangtho sang kahte dawi a suak tam mahmah hi aw. Pasian deihna sem lo a, a kipilsak mi tam mahmah hi aw. Tubangte khamite meingong tangah ten a sermon a zak ciang na sa mahmah. Mipil tampi tak le mihau tampi tak le minuamsa tampi takin a sermon a nek se hang meingong tangah Pasian a um taktak ten tute i sermon pen ne zo lo, amau lupna tungah ka kap hi ei. Amau na puk khin. A buaih bel ngah mah. Leitungah pilna ngah mah. Tunin sanggamte i khamit tawh en ing hiam? Nungan khangno hun a i lai mah pan sermon in ah, nai khat val mah sermon. Upa sungah upa hang khat zong kikhawm, siate nih zong pai. Sia Khai Sang om. Ka man ciang amau no siatin lungdam in a si ei, thang a hang ei. Upa pawlpi makai hang kap tang zong na thang a hang ei, cia kong thang a mai. Sia tang in thang a hang ei, ci tak cia zong thang kingah mahmah sa mai maw. Lungdam mahmah. Oi ei, tuni Topan ngom pia thang a hang ei. Mawtaw tung tuang to. Kalin inn ka tun ciang, ka tanu nih tawh, i lai, ka tanute nih tawh kikhawm ka hih ciangah, tun zong dong leng sei khong a khai khang me. Khasiat huai maw. Mau ia cia buai ia ciangah. Tuni kei nai khat bang kamsoi ci leng, aya ka kamsoi ci, dong. San cingin nai minute 5 bang ngaihsun, ken zong ngak. Sei hong ci. A u pen kum 11 fa tai ciangah, amah dong ngaihsun in. Ei, ci lungdam le amah. A nu pen ka mawhsakna khat, tuni soi kai ciangah. Ka nu mawh, a ta mawhna pen, tu lungdam a se amah. Kei sermon tha ngah mah, na sia kisam mah, zong hoih kisam mah. Siate zong siamte in ci kei hong kipahtak. A hiang ka innkuan sungah nungta dek lo. Khaici zong na kituh het lo. Cih ka ngaihsut ciang ka khasiatsa suak hi. Tu ka ngaihsut kawmin ah Zomi tampi tak zong ka mitkhan mu daudau mai hi. Pulpit tungah kamsoi tak ciangin ah hi mahmah hang a, i inn sungah i zi tangin ah, i u i nau i sanggam i biahi phung in ah ahi lo tampi mu ka hih manin ah ka khasiatsa suak hi. Tapidaw nuntakna i cih pen pulpit tung pana soina hi lo in ah nuntakpihna hi. Ngamtatna tawh hi. Innkuan sung pan hi. Jesu in kei kong paina hang pen a nungta mai, a nungta maimai ing a hong pai hi lo in, note a nungta maimai ing a, a nungta maimai ing ka deih man a hong pai hi lo in ah, a kidim let, a dim let taka, a dim taka, nuamsa tak ing a, leitungah nuamsa tak ing a, kong deih man a hong pai hi ing ci hi. Tunin ute naute, nute pate aw, zahtak huai siate mai-ah Pasian um ahih manin ah na zi na um hiam? Na zi in nang hong um hiam? A kimu thei lo Pasian um ahih manin ah na tate in nang hong um hiam? Ka tate in kei hong um hiam? Ka pasal in kei hong um mah hiam? Vei khat ciangin i zite na tawmin hong um lo hi. Vei khat ciangin i pasalte na tawmin hong taksang lo kha thei hi. Hong muang lo thei hi. Tunin Ka innkuan a cidam hiam? Nang na cidam hiam? Na zi in nang thupit muh hiam? Tuni i innkuan lam phang hiam? Pasian in ei innkuan panin ah a dim let, tua a dimte a luangkhia. Nuntatu a dim, ei nupa ki-itna, keu nupa ki-itna, no nupa ki-itna, no innkuan ki-itna, no unau ki-itna, mite na muh ciangin ah lim a sa hiam? Duttak a sa hiam? Dawntak a sa hiam? I dim hiam? I dim let hiam? Pasian a kidim ingin nong deih hi. A tawkolh ciang a om itna nengin Pasian deih hi lo hi. Johan masa a lian 4 a no 19na sungah Pasian eite hong it masa ahih manin ah eite in itna i nei thei hi. Itna nei thei i cihte pen Pasian itna a tangte hi. Itna nei thei lo na hih leh Pasian itna tang kha nai lo i khak lauhuai hi. Tuin Topa Kha Siangtho hopih ta hen. Pa Pasian, na tungah lungdam ung. Na tate hong hopih na hih manin na tungah lungdam kong ko hi. Nangmah zia le tungte telin nangmah deihna bang nungta thei ing Topa, na manpha thau nilh ta in. Ka hun neihte hong manpha takin a zang thei ing Topa, nangmah ompihna, lamlahna, Kha Siangtho tawh kipawl cidamna, ki-ittheihna, gualzawhnate nangmah hong pia in Topa, ka innkuan sung uah kisam ung. Keute sung panin itna guntui luangkhia ta hen. Cidamna guntuite luangkhiasak in, nupa ki-itna, tate makaih siamna, innkuan sung cidamna, tate nu le pate zahtak siamna, nangmah nong piak itnate hong nei theisak ta in. Nangmah mit, nangmah muh bangin mu theisak in. Ka nuntaknate hong manpha takin ka zat theih nangun nangmah Kha Siangtho ompihna nong ngahsak ing utin. Hih ciang gualzawhpih Pasian, na tungah lungdam thu ko kawmin, nong ompihnate hang na tungah lungdam thu ko in, Jesu min tawh thu kong ngen khawm hi, vanglian Pa Pasian.